Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Tsunami o le lei, o ai se ua na mau.
He's the one who puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars one by one. He's the one who makes the birds sing. He's the one who makes your dreams so high. He's the one who makes me smile. Day by day, Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Better than Spider-Man. Yeah, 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 yeah. Better than Superman. Yeah, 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 yeah. Better than Batman. Yeah, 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 yeah. Better than anyone. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Yeah, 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 yeah. Better than Yu-Gi-Oh! Yeah, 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 yeah. Better than Bobby. Yeah, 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 yeah. Better than Action Man. Better than anyone. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Jesus, you're my superhero. You're my star, my best friend. Love you, Lord, and I lift my voice to worship you, my Lord, my soul rejoice. Take joy, my King, in what you hear. May it be a sweet, sweet sound in your
shoutouts, and you are listening to Radio Samoa, 1593 AM. Hi, Radio Samoa listeners. This is Cece Winans wishing you a fantastic day. God bless you and keep listening to Radio Samoa, 1593 AM.
I le swafo le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le nganga pa ia. O te whaatalofa ma whaafelo i atu i le pa ia ma le mamanutelo le tātou atino u. Whapenana tātou au lia mai le nei aso i le fia ma le manuia. O se aso whapitoa i le lalolangi atoa e le ngata fo i leo le nei atino u. Ia e whapenao na tātou a vea leo se aso tātou te poto ai le mafutanga ma le whanau o le tua. So se fanta whai taulanga ma tātou osi le taulanga ma tātou whaafoi. O le vi inga ma le whaafetai le tua o le ana le malosi. Le ngata foi leo mea uma o i le lalolangi o whapena o na tātou ai. E foi la le vi inga ma le whaafetai a teia. Ia, ona ua whai ona te ina mailo tō sui fua maruia. Le ngata foi leo le mātou wola. Tātou te toe au auna tuai le tua i le malosi o tutoi a te tātou a o tātou iai. Le tātou o langa ma le tātou maftanga i le nei lalolangi le tu mau. Via le lofa maranga lei o le tua o maua fo i le nei avanoa. Tātou te mafuta ai mo tātou whaftaia le tua. I le nei fo i aso sa panti au a lama whai u. Le tātou sa valinga i le nei masina. Tātou au lia mai le nei aso lua sifuru malfao le nei masina au kuso. Lua lima iei le manatu. Sa maua se whaasilinga malosi. Ta wala mai lea iana au na whaafeangainga i le launga ino le upu whaawina. A le atua e whaapenao na vea lea o se tau mafutanga whaalenganga mo tātou. I le nei fo i aso sama le nei fo i aso sa pati. Iei fo le manatu sa whaapena ona e tapuai ma whaafo i lauvi inga. Ia i le tūlanga pi o ne iai. Ia tūlanga o tātou sauninga lotu i le nei fo i aso sa pi o na tātou iai. Whaatasi iai ma le whaamalosi mai lana au auna. Wai lava i lātou sa maua vanoa e whaapena. Ona fola le upu whaawina le atua yelo utalitonunga. Sa luatu ma le mana le nā upu e whaapena. Ona whaamalosi ai o tātou loto mo tātou nganga. A o tātou iai le tātou sauninga. Ia ma le tātou tapua inga. Pe ona sa ili mai ai le atua i le tapuai. I le anganga a toa ma le whaamaoni. Whaftaila ian au na whaafeangainga i so se fanta whaitaulanga. Ia, wafo i le lātou a matawhaioi a maise o le vala awina mai le tua e whapena o na fola. Le tala le lei, ia ma tala ina, lona fina ngalo i so se atunu o le nei lalulangi o lo whapena o na tātou au mawai. Vi e le lofa melanga le lei o le tua, ia, ai whafo i le vi inga i le tua le nei aso pe a whapea, sa maua le avanoe tia siasia tuai ma malu, ia i le malu tampua i o le tua, ia wasau ni ngā lotu pe o na iai le nei fo i aso sa. Ai mo tātou e le maua se avanoa e whapena, ia o na tātou a ngai e tue le sau ni ngā lotu, o te teletonu ia sa iai le ngango le tua whaatasi mo oi fufuanga, pe o na tātou iai i le nei fo i aso sa pati. Ia, ai maiseo i lātou whapena, o na maua mai le tātou podklame, i lungo le tātou Facebook page, le ngata fo leo le tātou YouTube channel, al Radio Samoa malana a unanga, le nei fo i aso sa pati wa tātou iai, ia awa ia le vi ingo le tua, meise fo i teimio i luma, whaatasi mai ana au na whaafeangainga awa nisho tātou podklame whaaturangaina, o le nei fo i aso sa. O le vi ingo le tua, ta pena masaudi mai le kane se e whanka sa mai tanu ngā manono, ia wase vi ingo le tua mo tātou le nei fo i afiafi.
ingo le tua mai le kalesia meto tisi e whakasa mai tula ele. Ia marisi nao tātou pespesenga whaaleanga ngai le neia fiafi ia e whapenao na whamalosi atu mo oe. Pe a whape tele ia ngai le lotu. Le ase me o ipe whapena sa ia ngai le lotu le neia so sa. Ia e whawhanga mai o tātou wanganga. Ia a whapea fo i le maua se avanua te anga i le lotu. Ona sa e whaingaruenga, sa e nofo e waile lo matua tausi, ia pole alawa se si mafu anga e me sili mataua. Sa e whatawa ina, ia le nei aso e whapena, i ona whai e se malolonga, a tātu te le itoe a ngai atu, mole amata lio fe au mangaruenga, o le vai aso fau. Aso luas fulmar wha au kuso, leo o tātu iai, ia maua lama wha hi oi fo le tātu sa valinga, ile nei fo i masina. Vi ia lale lofa o le tua, ia ile ola male malosi o tātou maua. A fiafi whapenei, ia o a fiafi ma taimi mō tātou a inga, taimi mō whanau ma matua, ia wafo se wha malosi au ao tātou tele iangatu, mole amatalia o le vai a sofo. Anai whawhiwhianga ia ma pesepesenga whaaleanganga mō tātou ile nei whuivanga le whiawhima le tautua. Al Radio Samoa se furulima iwa tolu amo, ia ma le tātou porkalame pei one iai le nei whuia whiawhiolona a sosa. Ia matulanga pei ona iai le tautua le Radio Samoa o iai le tātua tinu ia na malolonga pei ona masani ai. A whapefo isaianga ili sauninga lotu pe ona utau le nei aso. E maanga ia lau kango tu atu leva noa ia te oi. A whape i se vaenga sa o ti ai lo lotu le nei aso li launga. Ia la me kere kufa mai iai e whape na ona fsosuani mo isi. Whape fo i eisi na mawhauwhaunga whaalea nganga e te fia tala noa mai ili tātou podkalame. O lo awanoa lau leina mo e pe a whape e te fia tufa mai
I se tu whaaleanganga e whapena anu suswani mo tātou li ni aso. Le ngata mo I mātou ili I ori lotu. Ia ai mo I lātou lo mawhatia ili ni aso sa. Mawala le avanoa mo e pe a whape te fia tufa. Te fia whasoma ili tātou porkalame I se mea le leisa e mau ili sauni ngā lotu. I le nei fwoi vaenga o le a fiafi a o le I wha ngā solo le telo tātou porkalame I le tau le valu ia ma ana au na wha ngainga. Pio na auto wa amai tātou porkalame wha ngā solo le nei a fiafi. Ai o le nei a fiafi ia a wha pete fia tufalo avano le tātou leina mo oe. Ia wan se wha malosi le ngata fwoi lea ia o se fisoswani mo le tātou atinu e ala lea I mawhauwhaunga wha lea nganga o le nei fwoi ia so sa. 7 minute o na tā leo le fitu.
Vingo le tua mai le kalesia ia whangatongo ma le pesele na whamai lo tātou nuu ia tālo sia. Au lea tātou te anga atu mo le tātou whainga pālota i le aso whareilu le niva i aso ia tātou tu uleo le tātou tunu i luma o le atua e ala i lau te talo. Me sili mata uo le iai o le file mu o le atua. Isio tātou o tunu moona taitai. Tātou lo mawhatia i ti ngā. Le ngata foi leo ngase o le tino pe o na yeli nei soifuanga o le a oa walofa tumo oi le pesele nei. E whakasa mai a polima. O le viingo le tua mai le kalesia e whakasa a polima. A walofa tuai mo ilato uma lo o whea ngai ma mawhatianga o le tino. E ala i ngā se ngase wo whapenao na a fiai le neiso i fuanga. O le mea moni e le ise me whaingatai le atua. Tātou si mai lumo le atua o ia le na
ia na te au maia le whaamalolonga mō tātou mana tua foi. E iei I lātou sa whapena o nei luma o le whapaolonga o le malu. Ina wanga ia tu iai, le tātou whaola. O le pipili o le tawaso ma le e le ngangana. O vaenga i e tolu na whaia i le tua le vavenga. Atu maila I lo ngase lo e whiangai ma oi le teimili nei o le mea moni ma le mea manino. E whaia le atua le vavenga I lo ngase. Pangale I eini si teimi tātou te si mai e tua I le atua e saule tali le atua ua whaatoina lau manawa. O le tali le nā le atua wo manao e vatu lo o e te lua mafuta. E o mai le teimi le nei, e iei nisi o le tātou atu nuu o wō maainga, ua le au lia le nei aso. Ai whawhetai le atua, I lau maleifu o mai le nei tae au, o lo o maua lo malosi. La me tātou te le whaafo I ei le vi inga ma le whawhetai le atua. E maleifu o mai le nei tae au, o lo whapēnao ona e mana vaina le ea mātango fie mai le atua. Ai o te wha maise, ma watu le anganga o le wha ma whanawhana, I nai o tātou a inga o whia ngai, ia ma le wha anonoanga ona o le malanga ma liu ma le oti. To tono ni usila nei, Ausetalia, Amerika, ma so o se atu nuu o le nei lalo langi o lo e wha afofonga mai ai. Ai ua wha pena o nā whea nisio a inga wō ma e pe le wala au pa ia le atua. Wha maise le nganga o le atua. A maise le tātou o tunu o Samoa. Wha maise le nganga o le atua ia te outou. I le whea ngai ei ma wha anoanoanga. Ono o le wala au pa ia le atua. Ua whea e nei o tātou ainga. Tātou te tano lai le atua. Ia maua le wha ma whanawhananga. Ia ma au mai e le atua le file mu. I o tātou loto mo tātou nganga. Whanga solo pia tātou vivi inga. Pese pesenga wha le nganga. Ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Au te wha whiloa I ma wha tālo whātu ia whaile lei wha lata. I lungo le tātou Facebook page. Sina leo I lungo le tātou YouTube channel. Le ngata fo I lele au pepe yoane tinonga. Whaatalo whātu malo le soifu manuia. Whaatalo whātu fo I te Vinci Leonard whaatai le whaata si mai. E ilo manatu mawalunga saanga le leile tua ia te outou. O tau whia ngai ma malo longo le nia sua ngata I lea. Sauni ngā lotu mata pena penanga. O lauta ngata malo nganga. A toa malo mawhau. Wha fo I lau vi inga I lea tua. Ono minute wa tel fitu. Tautua le Radio Samoa. Sfulurima. Iwa tolu amo. Yesu ena, oh,
ingo le tua mai le kalesia whakasa mai tanu ngā manono. Ia, ma le pese le nā, ma le vivi ingo le tua whamai e le leimea uma ua ia Yesu. A whaatasi mai la, e mau e tātou le file mu. E isi kai mi fo i e tātou te maua mai e mea le leima ia Yesu. O sionga lawe, e ese re kako vevisi. E le aima se file mu o maua. Ah. A whamai upo le vivi ingo o le vi ingo le atua e le lei, mea uma ua ia Yesu a whaatasi mai. E mana o mia la e tātou le mea tau o le file mu. Whaatalo whaatu le tātou porkalame ina ia tātou wō mapaanga. Le mafuta mai lungo le tātou YouTube channel. Meipo toloa, lungo le YouTube channel. Kone lio nonu malo lungo le tātou YouTube channel. Christina tanu wasa soifua manuia mai melepone au se talia. Koro te simale le mafuta mai Brisbane, Queensland e au se talia. Whaatalo whaatu koro te simale male ainga. Wha moe sa manuia le neia so sapati.
pese faleanganga maile Melissa pen mal pese na Yesu we o lo lafitanga tanto pesenga faleanganga le nei fiafi e fe soani ya malolonga pe ona yai ia le nei fo ia so sapati pe ona tatu yai Luas fulua minute o te le fitu fa filoa I mafata lo fatu le tanto por kalame ia pepe misa I lunga le tanto YouTube channel e se tapati fa taile fata simai e se tapati alo fatu mo oi maso ainga ropeta pele masina soifua maria le ngata foilea a Christopher Asera malo le soifua maria Christopher alo fatu mo oi fa taile fata simai le nei fiafi lunga le tanto YouTube channel e se tapati mai meleponi au setalia Bye.
Sifonga matango fior sunga ya tala lelei matau. Ya inisi nao pespesenga ya pe one yele tanto por kalame le nei fo ya fiafi. Fatalo fatu a peipi ya antu moe. A vili al kiong le mafuta mai le tanto por kalame. Faftele fata simai le tutua radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ya male tanto por kalame ina walua se furumar valu minute wa te alfitu.
those persecutors of Israel, right from the throne of Zion to the rivers of Babylon. I walk the valley of darkness, and I will fear no evil. The hotter the battle, the sweeter the victory. The hotter the battle, the sweeter the victory. Nai whawhiwhianga mō tātou le nei whawanga la whiawhi mai le Levina Records ma le peselna le Turena of Israel aolo ia po le whanaunga Israel. Ia pe ona iei le tātou porklame ma le tātou tautua li nei a whiawhia le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Lua se furu ma le tolu minute le tutona tālo le valu iei nei a tātou porklame le tāo le valu. Ia pe ona whatasi mai ei nisi o auna le atua. Ia ma le tātou porkalame pe ona masani ai. Whatalo whatua koro tesi male whataile whatasi mai. Ele tautua le Radio Samoa ile ni fo i aso sapati. Maua le avanoe whaile le yesi nau mano longa. Ia mai whi au mga luenga whaasa uli ma tā pena tātou. Awale amatali o whi au mga luenga ile aso a tae. O Step of Faith. Oi ole la me paolo ula. E mori mawina ole ta ia lailo ulanga. Oi ole moli ele tine ya mupea. Avea oi ole pongai olo uola. Yesu o oe le malama lama usurungi ailo uolanga. E aile ola e afua mai I maunga. Tala le langi ilona mamalu utita utino lona lofa. O oe lama Yesu le pongai olo ule yola. Fana wala vale amo ita bolo uanganga. Yesu o oe le malama lama usurungi ailo uolanga. E aile ola e afua mai I maunga. Tala le langi ilona mamalu utita utino lona lofa. O oe lava Yesu le pongai olo ule yola. Malama lama usurungi ailo uolanga. E aile ola e afua mai I maunga. Uatala le langi ilona mamalu utita utino lona lofa. O oe lama Yesu le pongai olo ule yola. Oe lama Yesu le pongai olo ule yola.
inside of me makes me glad to know that I'm a child of yours, a child of the King. Lord, I don't know how. Somehow I have to say that you are everything, everything to me. Knowing you inside of me makes me glad to know that I'm a child of yours, a child of the King. And I praise your name, Lord, I praise your name, and I lift you up forever. And I praise your name, Lord, I praise your name, and I lift you up forever. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, you feed me living bread. When I am thirsty, water of life, I will not fear. You always with me. Every need I have, you satisfy. Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment, I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, O nai pese nga whale nganga mō tātou I le nei fuwanga o le fiafia sosuani au malolonga
Ina ua mai a ia tapua inga matatu sauninga lotu pe ona patino ia ile so. Nisio i kale sio le aso na nafi. Ia whapena fo i ona avea maso e tapua i fo i la tau ma wha fo i le vi inga i le tua. Ia o le telo i tātou i e whapena o na tātou whaavanoa le nei fo i aso. I e whapena o na wha fo i le vi inga i le tua. A maise o aso le vai aso i mwhaio na poto i le whanau le tua tala noa i lona le lei. Ia ma le telo por kalame whale i kale sia pe o na iai. Whanga solo na i tātou pespesenga whale anganga fsio swari mo oe. Tali tu lai valu i on whaatasi mai fo i leo o auna le tua mo le tātou por kalame. Whaatuna ngina pe o na masani i a fiafio aso sa i le tao le valu. Nisi taimi te a e ai maunga O nisi taimi e so le vasa O nisi taimi te ui le toafa Ia ola lo uanganga E malo si lo alofa Bea o mai leleanga O nisi taimi te a e ai maunga Ia ola lo uanganga Tamo mau ma oe Sa o manatu e whai mo fie Ua o se i o wala A o te tau tino nei A o to atuli O a ule nei Yesu e tali ya mai Nisi taimi te a e ai maunga O nisi taimi e so le vasa O nisi taimi e te ui le toafa Ia hola lo uanganga Malo si lo alofa E o mai leleanga O nisi taimi e te a e ai maunga Ia ona lo uanganga Nisi taimi e te a e ai maunga Ia ola lo uanganga O nisi taimi e te a e ai maunga O nisi taimi e so le vasa O nisi taimi e te ui le toafa Ia ola lo uangala
O nai pese pesenga whale nganga mai le au whai pese le ta harvest ia po o. Nai au whai pese whapena o na whaafonga mai ile tātou atinu ule nei vanga le afiafi. Ia mana ia upo le nā pese whamei o nisi teimi e te ui e le toafa. E ke ui ur ko awha e ke vai e kulo le maunga e le fia ui e ilo. E whamei le upo le pese whamei e te ui le maunga. Ia ona ola i leo lo wanganga. Ai kele la ka ko e vai e kulo le maunga. Pe fui le alu whaakafa le alu le mea. Ai ngalo ia te o le maunga le na. E ola i o tātou nganga. Ia alo na winga tu mai tu tonu le neso i fuanga ma le nei o langa o tātou iai. O le tele na o le teimi whetai ia i mai tātou. O le teimi ua le lei o le teimi ua le lei. O le teimi ua tātou ua whapsa ngai ma whaafi tā uli. Ia ma soi fuanga o le nei o langa o tātou iai. I foi le teimi foi lea e tā ua ma o ngā le whaafi tā uli le o langa o le tangata. O le winga o le tala e tā ua. Ina ia o ina mai e tātou se mea le lei. Ia, i foi teimi e whapena o na le lei e foi le tātou ia o awala e ngā wā. Ia, ona i loa le tātou, le au le meta o le awala e ngā wā, ma le awala le lei. Ia le tele lau tātou, e tu mai le awala le lei e pika ki o wha sapa fo lea. O kako savavali. Kako wa aia kulo le maunga, wa kako le whia u ia maunga. E whamei upol peso nisi teimi te tau le tātou ia maunga, ina ia ola i o tātou nganga. 2 minute o na tāle o le tūlai valu a tāle valu. O na seele o le tātou por kalame ian au na whawhengai o whaatasi mai. Ia ma le tātou por kalame pe o na masani ai ia o le toi whaolola le ulua i alofa. Ia. E tā ua telefo i le ingoa ua whaingoa ina ian au na le tātou por kalame. Koe ma fau i po fese kūla lo langi o i ilo ulua i alofa. Ia po fefu i se me o ka ki i ilo ulua i alofa. Me fu i ngai lisi kemi kako ki alua lua kako whaasawea i lisi kemi. Ia makua i ngā lo ali ulua i alofa. Tāle walu! Tātou por kalame nā mai ian au na whaafea ngainga. Ia ole toi whaolola lo ulua i alofa. Ia pi ona iaile nei vanga ole a fiafi. Mai ale tātou pese lea, ia ona se elo leo le tātou por kalame ian au na, ia aua ia le nei fo ia fiafi. Tali tu le valu le fowa tapena mai au na le tua wale tātou por kalame o le toi wha ola lo ulu i alofa o le melea usi mai le whaafonga is whaapoponga o le tātou por kalame pei o na masani le tautua na au na whaafenga inga i le nei fo i vanga o le a fiafi toi wha alola lo ulu i alofa usi mai le whaafonga. O te toi o folo fatu ma whaatalo fatu Samoa le atunu pele le nei tu la le fiafi. Ia o le tātou por kalame masani fo i lei po o sa teitasi ua whaingoina po whaautuina o le toi whaolaola o le ulua i alofa. Whai leo lo whaatau waama sui o le nei por kalame ma tu te whaatalo whatuai Samoa i lau whaafonga tā poi mai so se vaenga lo e maua mai ai ia tātou whasalaunga le nei tū lao le fiafi e whaatalo whaatu tātou por kalame i lo mafuta mai i le nei fiafi. Manatu sa manuia mai ia whainga tāpua inga o le neia sa
ia e foi nisi ua le mawhai o na o atu ma lavatia ia le o atu i sauninga ona o le tūlanga matua o le soifua peitai o nei lava por kalame tātou te mafuta i poa sata i tasi ia o se whaasiri ngā mālosi foi ia o tātou o iai le nei larolangi whaingata ia e whaataro whatuai i le tātou atunu i le nei tūla o le fiafi a vea lava tātou mafutanga le nei fiafi o se mafutanga e mafanfana tātou te whaasoa ia fionga le atua ia ma tātou latalata atua i pea i lona no fuari ia mātou te whaataro whātu i tātou so tas inisi lava o loo maua i ngase o le tino le nia fiafi tono so se falmai e whaataro whātu le tātou por kalame pa anga masani le tātou por kalame e walon tātou mafuta whaataro whātu le nia fiafi tau lava ina ia whamanuia le atua ia ao tā puai mai mua mai i tono maota malawa ia po fia lava le mea olo e maua mai ai al tātou por kalame le nia fiafi e le whangaro ina fo i la tau lo maota ngase tau ina ia whamanuia le atua o le atua lava ia i al tātou suru whainga i teime o pua ngama whaingata whamanuia le atua ia matu lata le li ia ao fia ngai ai ma maftianga i le tino mana tua fo i tātou usom tua whawhine o ta maa fo i o loli to ese ia whaataro whatu tātou por kalame mana tua lava o tua ia mātu talo ia ao tātou mafutai i le tātou por kalame i poa sa taitasi ia ele whangaluina fo i le tātou le whaatalo whatu i le pūlenga mana uwhai ngā luenga tātou Radio Samoa ia mātu te whaatalo whatu lau sunga sau seu o lo whapeon tū mai fo i nei pō wal wha umainga por kalame o le nei pō ia tau nei e whamanuia le atua ao tātou mafutai se teimi fo i la whapeon tū o nino whanga o iatu i ai tai le atua se ia on tātou toi mafuta i lunga o pea umangaro le ea peo le masane as fai so ia whaatalo whatu fo i tātou whai launga le nea fiafi si fia le sunga ia man fotu to ala whaafunu o ia lava o le o fonga o tātou por kalame i pō sa te itasi tau nei e whamanuia le tua lana au ona ia o whasoa mai se vaenga o lana fionga ia wā lava ia whamanianga mo i tātou o le nei vai aso ia e le whangaluina fo ia lau whai ngā luenga o le nei por kalame o lo tā puai mai mua mai mai se ona ia mātou uo maainga ia whapea fo ia mātou whai se au so ngai a pasta Josefa te sese ma le whatu ia tapa au ia mātou te mautino lo whapea o na tā puai mai mua mai ia tau nei whamania le atua a tātou ngā luruei i le tātou ngā luenga ia pia o na sauno so i le tātou whailaunga o le nei lava por kalame ia le o stala inga se e kālesia ia le whaasoina lava le afio ngā le atua e manuia hai tātou ma tātou whaia i pēr fina ngalo le atua i awala ia ma le taita inga le anganga pa ia o le atua a tātou ngā lulua i moia i le nei vai tau o le tausanga ia nai ta mamati nā mātua le whaangaloina o tau tau nei whaamawhanwhanaina ia o tau tino o ia wale malulu o le nei vai tau o tātou mafuta i tātou por kalame le nei a fiafi ia ai mai le pūlenga ma le au whaingalunga hapea tātou whailaunga nei a fiafi Samoa ia manuia lava tātou mafutanga e ala i le por kalame le nei a fiafi ia la o saunia tātou talo le atua lo mātou ta mapa ia o e lava o le atua siri ese o e o le atua foa le atua mātou whaftai lau fio o lo nei fo ia vanoa o e au mai a te i mātou e mātou te whaatau nui nei le nei por kalame le atua mātou te talo ai whaamole whaamanuia i Samoa o lo whaafonga tāpua mai le atua le nei a fiafi a vea lava le nei por kalame o se whaasoa ina o lau a fionga e whapea o na mātou fia ai e whaia lo whina ngalo a o mātou wola mau le ni lalo langi le tu mau whamanuia i lau au whai ngā luenga i so se whatawhai tau langa le atua puno wai a wā le tala ino lo whina ngalo whamalo sio o mātou o langa whalea nganga mātou te au na ia te oelo mātou atua mātou te talo i e lau whamanianga i le sunga ia seu ia sau seu o lo whapea o nga lue le nei pō mātou te talo i eilau whaamnianga le ngata ia te ia a le pūlenga male au whai ngā luenga. Talo fo i mole au whai ngā luenga nei por kalame o lo tā puai mai mo mai. Talo i eilau whaamnianga na i o mātou a inga pa anga māsani le nei por kalame. Ia whamoni ina i mātou se upu me lau whionga le nei por
e lata atua i pea i mātou ia te oe. Aunia le nei au fia, le atua le nei au fia o whaafonga mtapo i mai so se no whang, so se mea lo mau mai nei por kalami, tau nei e whamanuia lau fio, a o mātou mafuta i le nei a fiafi, ni o mātou se mo mātou whale tonu ta mā whamol moli, whamangalono Yesu o mātou talo toi nei. Amen. Ia whaftaia mwhaamanuina pēleanga li leima lea lofo le tua, mai tau fo i se whaamanuianga mo i maa ua, lau tāpo inga maua Samoa, me se fo le mai moanga mamala Samoa i tūlanga fo i o so ta inga whaona pō nei, ina ua tau mai fo i ia o lea ua sui December le ne tūla fiafi vai ane se whaamitalanga, ia ua le mafuta fo i male sunga i lea wao, mtua taulangi a teito, ono ntua noa, ia manisa fufuanga le maalo fia, ia ova ia suru retino i le talavou fo ia sau seu le ni tula fiafi e vi ia i lava le atua mana tu fo i sa ona moni talavou ele se tala mane ai tu lo fo i tu te tele mai tu te ulangi ia ini au nanga fa penei ia e fa pena ona pa ia tua i le ao le mava ai o le atua ia malo le fo la manuia tato ia i fo i le malamo o mo watu e piona tanole usonei ia o le aso sa por sa pati lona fa o le nei fo longa a to toile sa fa ai ia ile sa o lo manei ia lima ia sa o le nei fo imagina tato fa vai atu le ile sa lona lima o lo tato fa ta lo fa mar tato toi fa ma vai atu fo ina ia au kuso ia e fo tua i mai le masina lona hiva pe a fina ngalo ia ila le atu ia o ia e mo mori ele so i fua ma le ola e maua pea. Ne tu la fiafi e whaafiloa i le ainga atua, le tamale alo ma le ngangasa, le atua na te letu, una lava oi, e sola, ma e le mana tua le tangata le atua, e whamairi polo misi a le atua, le e pelu sui tolu whi upe waru, o Yesu e le li liwana nafi ma le so e o i le whaavavau. Jesus is the same from yesterday, today and forever. Le sui a le atua e peo le saunoanga, matango fie vi inga le ana tanoa i ale, sunga fo i lo tiu te ia sau. Ia, pea e ai le maunga po fea le vanu te i fo iai, la sisila le atua na te avai. Ia te oe maa u le loto o le angasala, ma vatu iona awa lofa. Nei la tu la fiafi ia e toe o fo lofa whaafi lo ia tu pe ona se u fane mua fo i le usa una nei a to fa ia e whaafi lo ia lo to pa ia maloto ma malu i tuli manu ma no foanga lo no pia i malalai sa mona lua ma so se ta fa le lalang ia e pe fo na malanga mai dungo le ala lo fa filo ia tu ele sunga ia sau ia i pa anga le letio i tuli manu e fio le lalang o nisio i tu ia o tu lata ina babeau o nisi fo o vaengo le lalang o mai mo mai vo leva le afiafi ia e tari tono no le upu le tu e susu malangone ina peo se whaala i au i lou. Tino le mawhau malanganga o mai mati ngai o Sofia mai ai, lulunga le hanga satani, o le ala le lea, e te whaatalitali ai pea, ia i nati whaaleanganga mai a fionga pa ia le atua. Ia tauna ia whamanu, ia le atua e pe ona, a watu se langona le usa o ona nei, i lau mai moanga ma lau whaafonga se upu e lape i se whaamtalanga tangata leanga ma le ato otoa, faita wina fo le afiong pa ia le atua le ato otoa nga ma ua wha leo ina. E talo e feta la iane ma tu mumusu le anganga feta lai o le atua. E manuia aisa moa lau whaafonga le nitu la fiafi. Ia whaamanuia te le atua i lau mai moanga ma lau whaafonga tapua i mai. Ia ole mata upo sumale tasi ole tusi lea ale tustalo Paulo le tuso e perolo mata sumale tasi ole ama faita wina fo i fela flafoa i male fai upu mua e whangata mali fai upo se furu mali lua o le winga o le mata upu le sumale tasi o le tusia e peru o le winga o le whaatua tua male amio e tupu ai o le winga o le whaatua tua male amio e tupu ai e pelu sumale tasi o lon mata lon fai upu mua e whangata mali fai upo se furu mali lua le a whaina ya fa pelo ia ila peru yo luma ono tulanga nai fai ia malolonga mfa saunga le afiafi ona fo idunga le ala tele ona uli lo sa fa le koleni o fufanga le afaina paula verti talo ia soani ane le nganga o le tua fa au fale se upu ia wase inati tao so ina ile sa valinga o le vai aso fo lo loma o afiong pa ia le tua e pelu sumantasi o le ama fai tawina fela fai mal fai upu mo fa ngata mal fai upu e se fulu male lua
A o le whātua o le whaalango le i mea ua whaamoe iai. O le mauti noa lea o mea e leo vaia. Wā ona o lea na tau le ina ai o ea na mua. O le whātua ua tātou iloa ai na whaia mea uma i le awhionga le atua. Na whaia fo i mea ua vaia i mea ua le ali mai. O le whātua ua watu ai e a pelu i le atua le taulanga e sili ona le lei la kaino. Ona o lea ua tā ua ia ua ame o tonu. O loo tau le lei ana taulanga e le atua. O le mea lea ua tautala mai ai pea o ia ua oti. O le whātua na ave e sei nai e noka ina ia leo o ia te ia le oti. Na leilo foi o ia. A wana avea o ia e le atua. A wā o le ave e sei na ta ua ai o ia o le ua fia i ai le atua. Ale ai fo i se whātua e le mawhai ona fia mai o ia. A wae ta tau i le alu watu i le atua o na tali tonu o loo soifua o ia. O ia fo i na te tau ia mai o e matua sa ili i a te ia. O le whātua na whausia ai e noa le vaa. Ina ua matau e o lailo na ainga. Ina ua hawa o ina e le atua i mea e le iwa aia i ia o na pō. Na ia whaasala ina ai le larolangi. Ua na maua ai foi le ami o tonu, o le ami o tonu lea i le whātua. O le whātua na ana ai apere amu. Ina ua wala awina o ia e alu i le mea o le a maua e whai mona whanua. Na ia alu fo i e le iloa po o whea a alu iai. O le whātua sa au maua i o ia i le nuu na fola ina. Ina o whai mo tangata ese. Sa nofo i le whale ie a toa ma isa ako ma Iakopo. O na tō fia whaatasi mai ai lea lava mea na fola ina. A wana ia whaatalitali atu i se a ai ua whaawai ina. O lona mata i sau ma le tufunga o lea tua lea. O le whātua foi, na maua ai e Sara, lava le maalosi e whanau ai. Na whanau foi o ia ina ua mawai tau sanga o lona maalosi. A wana manatu o ia e wha maoni mai o ia na fola mai. O le mea lea, sa te tupu mai ai mai le toa tasi. O ia fo ina oti ina mea, o le toa tele pe o fetu o le langi, pe o ne fo i o le mata whanga e le mawhaitau lia. Amen. Whamanuia tele mai le atua e ala i le whaitau wina o lana awhionga, le tusi pa ia, pe a whai o le asau mai moanga. Ma sau whaafonga maua le neto la fiafi, i se upu e tasi ma whaiona tā o whai ai, laina ia se furuma le lua lo fa mafa ma momolia ia paulo se fe au i tangata ua loa ona ta oto ma malo lo i o la tautu nga mau ai o longo ao la tau suafa le foi wa e langona suafa o i tangata na faa tua le upu fa peritania o le faith and food e lua upu fa peritania tasi le upu fa Samoa fa tua a le upu fa peritania faith and food lono inga o tangata ua matua tumu i le paia faithful o le ala te nofo mo mafau ia i le tāua o le toe langa ia mai mo oe mo au e toe tō manatu ai po o a mai oe a le fesili fo i o te nofo i lo nofo ni nia fiafi fa tasi mle usa ona nei sunga ya sau o lo tiu te ma fesili fo i le kerisiano o a mai lo whātua a o a mai le vata pui o le tangata le atoa ma le atua e sili e selo na atoa a o le whātua o le whaalango le i mea ua whaamoe iai o le mauti noa lea o le mea e le o vaia. Amen. Now faith is being sure of what we hope for and certain of what we have to see. O le au mai a mo tātou, le ata lea e wha moe iai le atua. O le au mai a o lou, tuu mai i luma o le atua lea e i luma o lou soifua. A ua tuu ato iai lou soifua ma lou wha lango i le atua, ona o lou taritonunga. E na o Yesu lava. E ato o toa ai ona e tausia polo inga se furu a le atua. Mana tua le whamatalanga le apostolo Iakopo mta upelua lo na whai upe iwa nai tā ua. A tausi le iwa. A yanga sala tā tau le tasi. Le au ngā a tau le iwa.
e le fai ngofie la le tausinga o le tulafono a o le momoli na mai o le upu le tasi le fo ia sauno ia Iesu i lana tatalo umi lava le lionga evangelia lo mata upu es furu ma le fitu alo fai pusu ma le fitu fa mali fam talanga Iesu ia e fa pa ia ina ila to ila upu moni a wa o la wa fionga o le upu moni le sanctify them by your truth, your word is truth pa wa le o le upu moni pa fo le mala mongi e na o fionga pa ia le tua e se la le ta o le au maia a o le fa tu o le fa lango le i le mea o fa moe ia o le mauti no le o le mea le o mavaia ona so mai do le mai so vaenga o suafa po ingoa e le tele ai male a inga le ai fa atini e le tusi fai tau i le fai upule e se furu male lua o le parkala falona lua fa mai fai upu lua a wa ona o lea na ta le ina ai o e ana mua o le fatu tua wa tato loa na faia mea uma i le afionga le tua na faia fo i mea ua va aia i mea ua le ali mai o le fatu tua na faia ai le fofoanga le tua o mele i mava aia i mea ua ali mai pe a fai maua so lao ma se avanoa wa tele o tato taimi fa nga ina i tato sa tani titi a o le po sa fa i telefoni titi a o le po o ta alo fa na PlayStation titi a o le po la ta alo mata i ta long a hafe fo lo le tu spaia di mami nute ai mama fala o mata ia ma e moya ai mata ma tu spaia ia o au le au moya mo tato le avanoa le ta tala mai le tu le fai upe todo ale fa tu o tato i lo ai na faia me uma i la fionga le tu na faia fo i me ua va aia i me ua le ali mai mana tu le kene se mo fai upu mo fa mai na faia le tu le langi male lalo langi le amatanga God created the heavens and the earth in the beginning and the earth was formless empty and darkness. Vaenga na to ngau messy ya upule le formless. Tati tia solo fe lava sai. Male pongi sa. Ai ole afionga la Jehova. Na fata oto ma fatu langa ye le tua. Mai le ai i le tino le wa eso i fuama o wolai. Mai le poli uli le malama ana lese noa. Le ma ele ngao le atua fofoa, le atua mata isau, le tufunga poto, se manu, fa feo na tātou o la pe au noma le malama le mori le po. Polo ka lame, uma fai una ta sui, tangata nisi meo le fofoanga le atua, le fai le tangata ona ta ofi le la, se i ova le lusi fulu i tu la o la pia, le mfai, polo ka lame le atua, ana mafai na tupu i perfeta o Elia, ta ofi le la, ta ofi fo ia le telo le tausanga na hongi le fitu tausanga ale todo male afa tausanga na tatalo e dia palasi le timu ale tupu se timu mo le timu profeta o e dia o le atala na o le fatu tua falling o le upu le o le faithful fatu tua e le ona o ngaruenga ina ne mita lava se tangata amen o mai le fai upu e fa o le fatu tua na avatu ai a pelu ile tua le taulanga sili ona le lei lo kaino ona o lea ua ta uai o ia ua mi o tonu. O lo o ta ule leia ana taulanga e lea tua. Ua oti o ia. A o lona wha atu o tua ua tau tala mai pea o ia. Tau te sila fia e se le ta ua. Lea ua uma le vaenga mua. A ua o le wha atu o tua o le wha lango le mea ua wha moe iai o le mauti noa lea. O le mea e leo vaia. Lea la ko toi au mai il fo ila e le tua po le nganga o le tua mo lo fa fonga pa anga ale toi fa o la le ya lofa itu di manu mata fa fia o lo e ma u me le tato fa so le ni tu la fia le sua fa le o apelu le polka la me le tua ya apelu ma kaino lo na uso ma tua o e o si marita ulanga i lungo le fanua wa o apelu o le tangata fa ila fumanu o kaino o le tangata ngalu e fanua a le melana ese ai au mai e kaino le best of the best mai fua o fa eleanga o lana fa to anga au mai fo ya apelu le best of the best o manu pepeti e o siele taulanga ilana la fumanu pe tayo le senga le anga o kaino na faia lava ilana awala ai o apelu na faia ile awala le tua mana tua ele se totoa
o fua o whaatoanga. A le taulanga e na namu, sa sala atu le toto pe atu ui lunga o le whata whai taulanga. O le ata le nao le taulanga e na namu matalia e le atua. Pe tai ona po nei le ua sui mai, ma le o toi va aia le lave o sauninga sa ye i le whenga inga tuai. I le autakod le nofo ai le o si taulanga watu wau po oe male, maa moi. Pe a e anga sala, a whai lava lai wha lima na anga sala le asu. Lima foi maa moi ma mate. Mate alu, ave lau maa moi. La sao whai mai le o si taulanga le autakod. Ia ona e watu le ave lau maa moi, tango mai le. Whai taulanga a mai a te oe le naifi po le polo. Ai tau e oe au anga sala i rungo le ulu le maa moi po le oti. Tango leo le. O si taulanga a mai le naifi a tango oe se sele le ua o lau maa moi. Tango leo le whai taulanga a mai le pesini, a le pesini, tu ui le mesi sina i foi le totu. Na alu lea sau ai le veia lea po le pupuni le va ilea. Holy place and the most holy place. Le potu pa ia ma le potu sisi. O leo toi va ia la taulanga na. Lea ua ta tasi ma ua tanga tasi. Le fa mai e tu stala e Peru. Ile e Peru na e sifuru ma le lua alo na whai upo iwa alo ta ua ai. Mai o na ulu fa tasi lava le o ia le ma le toto oti mata mai povi. A o lona lava tota. O ia sau nia fo le taulanga tongi ola mo i tātou. E le ngata o Yesu ua ulu le mea pa ia. Ai o ia o le taulanga. Vai le ese senga la le lave o sau ninga. Ai sau a Yesu le tala no ile. E Peru le iwa lona fai upusuma le lua. O na ulu fa atasi lava le o ia i le mea e sili ona pa ia e le ma le toto o oti mata mai povi a o lona lava toto. O mai tau mai la le mafu anga na le talia ai le o singa tau langa a kaino. A wala a kaino. A wala tangata. A wala o ema. A le tau langa e sa salama manongi. Le foi e toi tusi atu ai Paulo i tangata Roma. Le Roma na sifuma le rua fai upu mua. Le nei le au soe. I o tau tuu ina atu o tau tino i le atua o le taulanga ola, ma le taulanga pa ia, ma le taulanga e mali. Amen. Ea, o ame le best of the best o lo e fai a mo le atua. Ia e tali fo ia e oile ni e fiafi. E tali fo ia maa ua. Ia o hai leo i maa tau fo i tangata e ato o toa. O lo tātou le atoa i le taulanga na tā pēna i le atua i Kalevario. O lo tātou nau mati ma lo tātou ngao i e tumu i le alofa, na urua i alofa mai i le atua mo i tātou. A fonga la lela uma le ingoa le na mua mai o a pelu makaino. Le ua leva na oti a pelu. Au le na namu o le suafa leo a pelu wafa mai ua oti a le anga ngarna mai lana. Ana ngaru wenga o le whaatuotua. Whaafonga la li whai upo e lima le la a sui le isi tangata. E le o ia le oti. Ona o lea. Ona o le mea lava lea. O le whaatuotua. Ai whamei. E le ngata o le whaatuotua. Ai na ave ese le atua ne te iwa leanga. Leanga o le tangata. Na fie ia i le atua. Whaafonga la i le whai upo e lima. O le whaatuotua na ave se nai e noka ina ia le o ia te ia le oti. Na leilo foi o ia. A wana ave o ia e le atua. Awa, a o le ave se ina na tā uai, o ia o le ua fia i ai le atua. Mu ia e noka, a Samoa. Mu ia e noka, le e o ia le ti ngā o le oti. Sa whaiara mātou tāpua i ngai ova male varis furu mon tupu tau sanga fo isi tina na mori mau. Keni sa tina, telefoni nei tina tala vau sa mātou mafuta tuene ni tau sanga i whale lau singa. A le tina hale o la mātou ai ngai kalesia, wa lo na whea ngai marikanesa. Malo i sifu mon tupu leo la atu le iwa sifu. Ai mori mau. Na halu fai fo mai wa lava lea ele toi manao ni kimo, ele toi manao ni fuala au mani tui. Wa tu watu alo na lo na soi fua lea tua. Pule mai oia woti ya wa lava lea. Te le toi whalango lango ai nisi mea le la ufatu o tua. Le upo le faith and full. O le o tasi o lo ufatu o tua. Ma lau ngalu wenga fatino. Ai leo le va aia tu lo ufa mai fo mai. Ia usidinga tali seu le ave. Wale mele mali le tala lo matua. Fai atu i foma. O toi ala so tonga fitinga mai i. O le iai le matu tonga fitinga lea. A fai atu lo matu mai. O le ave leo o e tu le hospice. Se va ai ei. Mele lo matu o ye le ai la. Me va vengo woki. Lea la ua approach mai lo matua mo matou lana mori mau lea. Matou le tala vo soli. Wa makautia ale la unga ngi kinga. O ha mai oi. Kumu alau a koi fuala au po nga ake
Ngisi kain fa pe o I kapo inga ya susa ma so ba ya so la ku mu kuspa I. Nga fuala awa o pamu. Ya ele hanga le me fa inkaso. Wa mai sa kangi fa por longa o ka ko kingo. Ele make sense le fa ya le tu o tangata e pele lo na fina ngalo. Ai ko sa u le tu ko la mai mai ye se me fa penga sa kangi de o sa o mai mai yo ka ko kingo. Ai fa fe kai le ku pe o an ka ko fe oki. Ai fa mai le tua a o le ola e fa vavau o le mea foi na mai e le atua talu lo fa tua ya Yesu ke visu o le akala le au mai ka akale o enoka wa pawa a wa o le ave eseina na ta uai o ia o le ua fia ia i le atua e le fia le atua ona fa mai tele ni ana tama o ainga tere ana la fumanu tele foi tai me alu i tapo inga I manu le ai fa mai o le tangata e fia I ai le atua. Tangata au sia le tapula au soifua fa tua. O le fesili fo e fesili ia o le nia fiafi. O fia mai e le atua I la ngangana. O fia mai e le atua ia te unga ma ti finga. O fia mai le atua ia o mea aima o me inu ia e le oiloa me inis. E te tali ai fo ia o le nei tu la fia. Ho me lor fai upe ono. Ale ai fo se fa tua ele ma fai ona fia mai o ia. A wae te tau I le alu watu I le atua ona taritonu o lo so I fua o ia. O ia fo ina te tau wia mai o e matua sa ili a te ia. O le upu le o le matua sa ili o le matua o le soave api. Upu le o le matua o le soave api. Na te fa matala ina le sa ili mai o le atua ia te oi. Ta mama tina so I fua matutua. Au ona totofia le atua I punonga ma e kalesia. O lo o iai le taulia o le fala le aprusia o tō whanga ma le fala efu. Le oi ma le ti ngā o mai ua fia tausanga o fia ngai ma oi. O ai te popole. Le au maia nei wha amalo singa mo I tātou. A le ai fo se wha tua le ma whai ona fia mai o le atua. A wai te tau le aru atu I le atua o na tari tonu o lo soi fua o ia. O ia fo ina te tau wia mai o e matua sa ili I a te oi. Le upu leo le tali tonu, trust or believe. Matua tali tonu I le atua. Matua whaatua tua I le atua. E o whaatasi pe tu moa tu tusa le upu lea o le believe and faithful. Trust, believe. E halona e trust ina se vaenga ona la te whaatua tua iai. E halona e believinga se launga o se pese whaaleanganga ona la te whaatua tua I le atua. I le matango fia o vi inga whaaleanganga. O mai lor fai upe fitu o le whaatua na fausia I noa le va. Ina ua matau e ola ilo na ainga. Ina ua hawa o ina ele atua I mea ele iwa aia I ia o na po. Na ia whaasala ina ele lalolangi. Ua na maua I fo I le ami o tonu o le ami o tonu lea I le whaatua. Tasi ale upu lea to I te a uma fai upu ia sumane lua. O matua mo moli lava soifuanga o tangata I o maliliu. Maliu ia apelu makaino. Ave ola ina e noka I le lani. A o le ua toi au mai fo I le si o manga o noa. A o le vaenga tau fai o le fai upu e fitu. Le iei upu whapea. Ua na maua I fo I le ami o tonu. O le ami o tonu lea I le whaatua tua. A ia isi vaenga na I lunga atwa mai. Ina ua hawa o ina I le atua I mea I le iwa aia ia o na po. Se le tiwa. Atu mau ma le malue lua. Le whaatua tua o tangata le o noa. Le whaatau emu ma le lau. Ele nuu le leanga o le ulu o le toi ina. La ina timu ia se laudu sifuru tausanga. O fai ale misiona anoa. Ele ipopole anoa pe le whaalolongo le lalolangi. Ai sa moa mai tau mai le elemeni mana ia le o le soifua whaatutua o noa. Na popole noa molo na lava ainga. Ai eise isi mea te popole ai. Ma ai le si o manga o ele tama, o ele tina, ma si au whanau. Le foi ma ua le malama na le la talo fai. Ia nisi o whaasala launga. Se alu toto le foi maua se no foanga o te le uloa po ngā whia o nipsida. Talo fai tali tonu foi talo sia e ua ni maua ifo foi o se Samoa. Ia mo le fefe, popoli, lai fia fai whanau na nisi o aing. Ai sea, ti uche o mātua a tonu o lai si le fia e mātua mai ke vama ai pe a mahalu leo le afine fai tūranga le manuia ari ai le kerusiano. Ta lo fale alo lutosto ona o le fefe masiasi popole le lalolangi ai le popole le atua ma le oloa ta ua ia o le ala le me utu
O mai la le lalolangi fai le luma ma le masia si le tala afe. Tātou talia ti ngā o ngā i leo le langi le nei. Tau wala tātou whaatua tua i le atua. Se lau lua se furu tau sanga o alanga pea noa e whau le va. Ai o le ata o le va. O le ata o le wha o le tanga. Ka mai ia nisi o wha mitalanga le tai o le toa se lau na oe ave tangata na sai sai. Whaatasi ma Paulo. Ona wha mai leo Paulo le ngā ruenga na e lusu ma le fitu anona wha petori su ma le tasi. A le tu mau o tau tu tono le va. A le se wha o la hina. O wha I mai le va o matua sou le basa. Sa uni le au va matangata ina fita e oi. Tu di oso I lalo. Ai wha mai Paulo aua. Aua ku di oso I lalo. A le ku mau au kou kongo le va. A le aia se ola. Vai la e alu Paulo. Le sai kia le la ave ka ngaka ia I desi moko e wha asala ai. Na au kia usi anu. A le uko e la unga le ka ngaka o le atua. I ka ngaka fika ia sa ungi. Sasa ma sai kia I la kou. Le Paulo le olanga kuaile. Ile Saulo le olanga kuaima le olanga whaia inga. Ile Paulo le tala le lei. Whaafonga la le whai upo e valu. Le ole a tātou. A ngai atua I nisi whai suafa o tā ua leva o na mo moe a walanga mai e le atua I lau whaafonga. Ia e toi whaangua I lau whaatua I le atua. Whai upo e valu. O le whaatua na ana I Abraham. Ina ua wala awina o ia e alu I le mea o le a maua e whai mona whanua. Na ia alu fo I le I loa po o whea a alu iai. Ai whaarungo longo nge whai upule varu I lau whaafonga Samoa. A whai e alu sau malanga e kere I lo se merui. Nga ole malanga e whaakau e mu mailo a inga makanga kairo. Ia le aku o kuaru. Ia le mea ngā e mau. Lale ua kawhea le va. Lale ua whasi mai oe kanga kai le ilo. Ai ole aka ole la ai le whaatuotua. O le whaatuotua na ana I Abrahamo. Ina ua wala awina o ia e alu I le mea o le a maua e whai mona whanua. Na ia alu fo I ele I loa po o whea a alu I ai. O le taimi lea makuaka mau a inga Abrahamo. A ele I ta ua nao Abrahamo. I lona ingoa mua Abrahamo o le ingoa o tangata ese. Wa Abrahamo ele o se iutaia. O I o le tangata ese. A le suia mai a Abrahamo o le o langa tuai o le tangata ese a vea masuli o le malo le tua. Nea la halua, ai na halu le teita inga a le anganga o le atua. Na halu e whaalo longo I le whaatuatua I le saunoanga mana a le atua. Ona whamaina le whai upo iwa o le whaatuatua sa hau maua I o ia I le nu una fola ina. Ina o whai mo tangata ese. Sa nofo I le whale ie a toa ma isa ako ma Iakopo. O e na tō fia whaatasi ma ia I lea lava mea na fola ina. Nofo I le whale ie. Ku uhalonga a inga makua kelele ka mau a inga, kelele oloa. Mau ku, whakoanga, lafu mangu. Ale ka mau ka ngaleo Abrahamo tara. Wal ka manga o Abrahamo tara. Kelele lafu mangu mar ka mau a inga ai avele koni ngalea tua. Kua Abrahamo. Ele I koe mafau I disiso manga. O me ngaka I kingo. Ai laa. Ngā halu la ale koe ka ua ma Yesu afa ia. Whamai, o le whaatuatua sa au mauai o ia I le nuu na fola ina. Ina o whai matangata ese. Sa nofo I le whale ie a toa ma isa ako ma Iakopo. Na halu ma ave le whale ie. A au ina api o na tōle o le whale ie. Ai, whai le whata I tutono o le whale ie. O vainga mana na ia pe a whai e te whaita wina le kenese sulima. E a ngai atu ni mata upo e losu ma le lua. E whaatu le whale ie. Ma whaatu ia le whata whaitauranga. A ola na toi sii ma toi savali I Abrahamo. Ona ta atia lea o le whata whaitauranga. Ai toi tō le whale ie ma toi a. Toi alu ni malanga. Tele o vaenga na whaatu tū ai e Abrahamo whata whaitauranga. Tō tele na li iua ai. Ai ta ai ale whale ie ma toi laa. I le whaatu o tua ma le tanoa mai le atua foa. O le ala ta ua a toa ma isa ako ma Iakopo. Le ale me o le ta ua ma iai e sau. E eile winga dilo le au ma iai le atua. O isa ako le tama o le folfolanga. A o Iakopo o le tama o le whiangainga. Le anga le ana complain ia Abrahamo I le atua le mata upo. Si furu ma le lima o le tuso kenese. Fa mai le atua Abrahamo haru I fafo. Va ai fe tua le langi. Complain.
Wa fa se a pra amo ile tua. Yo le kama le so wa kali. Fa me le tua ali fafo. Va ile langi. Fa kau fe ku. Ya em fa fa kau. Ile ma fai, o fai mai de onga kari kongu le de male le ngale tua pra amo. E fa pe ngari ko kele o lau fa ngau. Sia lo ngari fe ngai ngam ka ua ia pra amo. O le ka mau le au fa tu tua. Wa pau a for ngale tua. E o aku nari ke ne se lu suma le lua. Igo oi lunga le polo po ngai fia. A pera amo le a fasi yoki lo nga kali sufi ku ka usanga le pupula mai nga makai lunga le fakar kamala le oi. Kamo isa ako. Ai fa alongo aku fa mai le uleo mai le langi Abraham, I know that you fear God. Wa o loa nge ke makau ya Yehova. Kasi la kali. Le se ku finyo le kali. O le langa fa ngau mai ai. Ya isa ako e sau mai Yakopo. O le akala wale ka o mai ai e sau. A o le waka o Yakopo o le kama o le fea ngainga. Le nga fa mai le fa makalanga le ku ya Abraham. E yai so lau fa ngau. E kupu mai ai suli a vea. Maka ngaka o le kumu ai le aku lau lau. E pei e le ngaka e pe o fe ku o le langi. E pei o le onge o le makafanga. E se le paua o me ufai ai le atua. I le aka o le me leo le fa atua tua. Fa fonga lai de fai upo se furu. Leo le a fai tawina. E le usa au na. Fa solo atua i fo iniso vaenga o tutoi o tatou. Fa soa. Awana ia whātatali atu i se a ai ua whawaina o lona mata i sau ma le tufunga o lea tua lea. Kako whaua la le sa o le whamakalanga le o kalangoa kuai. I le ku ua e apera amo ai alu se mea ngake leiloa. Ai ngā alu i le formula le atua. Ngā alu i le plan le atua. Ngā alu e whaalango i le kaika inga manga le nganga o le atua. Le la ufa marifai upa se furu. Awana ia whaatari atu i se a ai ua whaavaina. O lona mata i sau ma le tufunga o le atua lea. For he was looking forward to the place with foundations whose architect and builder is God. Amen. Wa paho a. Mai ngai ia whaakari aku i se a ai ua uma o ngā whaavainga. Ua ia whaakari aku i se whangua ua uma o ngā whaavainga. Ngā ia whaakari aku i se nguu ua uma o ngā whaavainga. O longa architect, o longa kusiaka, ma longa piuta por ka muka, o lea tua lea. O hamai oi. O e whaakari i lea tua, po ngā heke la a oi, le fo ke fo laua ui lo manos. Kai minengi. O lea ka kou ke whaangongo mangu. Whapengei i lea susa o le anga fuangei. Wa ka kou lango ngā inga se whai ngā malo. O le a ka kou ngā ku i lea tua. Taita ia se o tātou atunu i le paia inga lona si furu male vadu. Lele i muta le paia inga lona si furu male fitu. O toi whaata ape le parimene. Ai avava ai atu i roadshow o vaenga ia na aumaya. Na o lea tua. Ai, e ere taito nunga ele i whaia le tātou whainga whiriwhiringa Samoa. A ua mae ai rumo lea tua le whainga mālo e teita ina le paia inga suma le vadu. O le atala le wa o mai amo i tātou. Whamaina whaatali apera amo i se a ai ua uma o na whaavaina. Le upu whaperitane i e sa au tā ua. A place with foundations whose architect and builder is God. A o ha mai lo soifua. O ha mai a. Le ase, o na hai te whaatu o tua li ta mao a hinga po. Le fo te whaatu o tua i le maa losi ma le potu. A le fe au fo i le na momori e le tua i lana au auna. Ma ia wha ai loa atu fo i a Yeremia mata upo iwa wha upo lua toru ma lusu ma le wha. Ma Yeremia, ma mai wha mtalanga le atua i a Yeremia. Yeremia wha ai loa atu i lau whea ngainga. Yeremia na iwa wha upo lusu ma le toru. Aua ne mita le tangata poto i lona poto. Aua ne mita le tangata malosi i lona malosi. Aua ne mita le tangata mau o loa i ana o loa. Wha mai loa wha upo lusu ma le wha. A o le mita ina ua ia i loa Yehova. Amen. Ni ore fe au mo oi. Fe au mo au ni tu la fia. La la le na ave sea i le tua e noka. Maia o le tangata na mita ia Yehova. Amen. Samoa. Telefoina
Ma wale ava nono umalanga atua le vai aso mo yuni Samoa, toi sau le vai aso lona lua. Ia o le tu alalo fo ile nai pa angama woma ainga. Ona o le va inga mali popole le iai. Te leo ainga. Ai wa ese ia. Sui tau vafo iai pa lota iai. O le manu manunga lai lo loto. O le umaifo. Ua varfo ngā vaa. Nunu le ta au ufi. Ma o whapena o na solo ai le falute. Masai le lau wha ia pe upu masani. Ona whainga tā leo na toi fō ala mea. Le toi popole leo le whaipule ile tū malo, wa le umanu malo. A o lo tātou whaatua tua i le atua. O le ale me wa vatu e le atua yo a au mao ulima. Te fia, pia la o ngā Yesu, mea ai ma le vainu, e te tau mo le aso. E te oli a oi le atua. Aisea, langa o le hope le au mea le atua, ma le future le au mea le atua. Whaatua tua le anga e le tu mau le ola nei. Tātou utanga tau mau ma le taase, o le langi lo tātou nu moni. Ona whamaila o upa suma le tasi o le whaatua tua fo ina maua ai e Sara, lava le malosi e whanau ai. Na whanau foi oia ina ua mawai tau sanga o lona malosi. A wana manatu oia e wha maoni mai oia na fola mai. Amen. Le ono sa ia Sara o whamaido le toi ina. Sa wia di foi lau pālaki. Tuna i maua ia. Na ta whaatari au e toi ina foi wa olo matua. A tau te siri fia le taimi le ana. Tu se ina ai Sara mai. Ma le tama le oro. O le forfolanga o isa ako. Iwa se furu tau sanga o Sara. Ai se lau i tau sanga o Abraham. Ai se furu tolu i tau sanga o Isamaeli. Ko wawa ai e le porkalami e le atua. Lea la tātou wawa ai ai. A tupu le nei lalolangi o se makuale koki ai le lalolangi ai Sawini News. Se tina po Samoa tulong na se whateita inga. Po le Pasifika. Po nei fo ia tunu o tātou au mawai. Iwa se furu tau sanga ai toi whanawina se pepe. Ai whamai. Ona o le whaatua tua o Sara, i le atua. E ui wa mawai le tū ma le anga ati ngā e toi whana wina i se pepe. Ai o lona whaatua tua marona ana i le atua. Le na tupu ai le mea lea. Whanau mai ai, o wa leo toi, tu tusa le malosi i toi whana wina i se pepe. Me whai ai le atua. Ona whamaile o le whai unga le whai upule suma le tasi. Na whanau foi oia ina ua mawai tau sanga o lona malosi. A wana manatu o ia e wha maoni mai o ia na fola mai. La se mea na fola i lau tia ma le atua. A na aua wha afia foi o na e aru ese ai. Wha tari le atua pete tu mau le lua tia ma le atua. Taimi ai e sere mana na ia o tātou polo misi ma tātou tia. Po foi leole. Ala a umare tau sanga tua. Ia wha afidoa i le tau sanga fou. Ia whita ngisi foi le wha mai le atua le lau whaia le. Wako e whaido fina ngaru. E rei uma yanguari, au koe o ngāfo. E rei uma februari, au koe process fo i fo ringo tina. E rei uma mati. Ia ua fiore fai fea au e kualanga wale koe wako fo i kiuke. Au le haka le la fo ia mo o ni tula fea. Tātou whaatua tua i le mete le si le fia ma ouloa. E wha alava, ma wha atoa e le atua i lauso i fua. Malo ola. Fa fonga lai le fai upu muri le au tātou e le fai unga le tātou fa so fai upu suma lua. O le mea leo sa te tupu mai ai, mai le toa tasi. O ia fo ina oti i nā mea. O lo to o tele pe o fitu o le langi. E pe o leo neon fo i o mta whanga e le ma fai tau lia. Amene vi ia le atua. Tā ua i ole, taunu unga na o i Abrahamo. Abrahamo o le tangata anu ese. Sarai o le tangata anu ese. Sui mai a Abrahamo o le ata wa avea masuli. Sui mai a Sarai o le fafine. Sarai i le fafine na pā e le whanau. Sara suia mai le fafine o wha manu ia ina. Iakopo o le tangata e toatasi. Suia mai ia Israelu o le suafa o wha manu ia ina. Samoa. Ia wa au mai le tau alunga o le ata o le ainga. Wa feoti, Abrahamo, Sara, Isaako, ma Iakopo mai na tupunga mai, ai o oe, mao, o le suli o Abrahamo. O i tātou o le whanau le ena folo ina, le wha maoni o le atua. E pe o fetu o le langi, e pe o le one o le matawhanga.
Fa mai leo le fai unga o le tātou fai upu le sumale lua o le mea lea sa tu tupu mai ai le toa tasi. O ia foi ua lata ina oti. O le toa tele lava pei o fetu o le langi. Pei o le one foi i le matawhanga. E le mawhai tauria. E mamau fetu e le mawhai o na tātou fai tauina. A o le ua toi au mai e le atua. Pei o le one o le matawhanga e mawhai ona e savari iai. Ma e au tilo. A e luuina tu lou se whamtalanga se whaputunga i lou au. Ma lou alo whilima. E po ai le mwhaiunga e whikawinga le ongongi leo le akanga lulu i lau moko e kasi. Po ai le mwhainga e whikawinga le ongongi. A le ruinga ua mai e le atua fetu o le langi e mamau. Na whaatua tua matari tonu ai apera amo. Ina naha o le whaatua tua. A le ata ua mai amo o le tangata. E halu umalo whaatua tua. La aloa la e halu matawhanga. Fai tau one o le ata o le whaatua tua. Ai ile mata upo e fito le tuso matai. Ta puni le launga umina Yesu matai o 5 ono ma le fito. Ai o mai ai ata o fale rua. O le fale tu i lungo le papa, ma le fale tu i lungo le one. To mai ti munga, sau le matangi, sau ma le fa, pesi atu le fale. O le fale lana tu i lungo le papa. Na tu mau. O le ata o le kerisiano e fa vai ina lona soifuanga ya Yesu o i o le papa. Ai o le fale na marepe. O le ata o le one. O le mea elea, le tu mau, o le ata o satani. A o le whaalango, a o le whaatuotua, o le whaalango lango lea i le mea uwha moe moe iai. O le mauti noa lea, o le mea e leo mawaaia. For he was looking forward to the place with foundations, whose architect and builders is God. Wana ia whaataritari, i se whanua ua uma o na whaavaina. O lona tusiata, o lona tufunga poto. O le atua lea. Samoa. Lei seisi mea. Tātou whaataritari. Wau tātou ngase i whainga lea ngā satan. Tātou whaanono ngā manu i a. Jehova lo tātou otua. Tālo si ai. Ngase a malo. O lo tālia. Se tali. Ia mole. Asolu suma le varu male asolu suma le iwa. Tālo i le atua. Ilana pule mamana. Tāo fia. Whaafita uli. Ni mala man fivaeva ingo le toto masa ia faalia lona matango fi tatou toi filo ia fo le nasa o tatou tala noa se sifa nga malo o mai le atua o se fainga malo e fa vai le upulea o tangata e fa tua i le atua tatou fa i le talo le atua fa tai mo le taimi fa tai mo le ava noa fa tai fo i no matou fa tau va tai fo i la ona ia sau minisio la ufainga venga o mafuta i le nei por kalame ne fiafi talo fo le fa fonga maua la fa na fa tu li manu mata fa fio la la tu ina tu fo isa mo i la fiolo matou tua o le te sila fia me li lo uma fa unga me tonga tinga fa ia tanga ta ile tu sa mane tu la fon ai te talo fa lia lo mana la pule ne ia to manu ile no futatalo ana pongi ma fatu tu Samoa i se fainga malo e la mo te sia o tangata se fainga malo e fatu tu e kersiano tangata awa wa mato ia taimi o rulu inai lo mato wola fatu tu e me le tu mau le ola talo mo ainga lo i fa va malanga le oti pesi e le fa mai o tanki fiva i Samoa le va aia fo o nai fa na o lo fano le ola i le aso ma le aso ia ilo file mo a inga fo impa anga la mato por kalami to e fa lola le lo elo fa ta mama tina so i fo matu lo o finga venga i punonga mai ka le sia o malo lo pensione ia o ngani fi au e fa la i awai le o langa fa tu territorio ia o fi ni si fa pui fa le mai mi so se no fuang ni so fa ta ngaina te mori mangang leang ia vele lu inga le ne fiafi fa o sofia i pe mo nga ruanga su o e pa i le loto le ngata fa tu saunia mata pena i mato mo le langi ma le lalo langi fo e saunia tu mo mai ta mai o mato lungo malava le lofa tu no la fior file mo Yesu Keriso ato ai ta ma le maftanga mafna fana malunga sa fa mnuia fo la ona ya sau ma le finga venga tu chama fai o ne fia au ona tofi fo yo lo fo tu ai mai por kalame fai o ne fia ia tuli loina le file mo ma mnuia o la fio ta malanga atu le pong sai lungo le mua atu lo nganga lavia ina i matou na i fili mana
tu mau mai ta mai o mātou runga o malava lo lava file mu malo nganga sa nei eu o le fa vavau e fa vavau lava. Amen. Amen. Na olangona leleo le tangi lui mata malingi tama fafine a Jerusalema ua tau fai tangi tui le ipu ua si itia le areto le ua tofito ofi e ui o atu o se fita fita roma na sasaya te ia ana ola mona se mamalu inga ese tau le mafaina o talia na pongi sa le langi ina wa alanga lo utama talia mai lo wanganga na uiloa ole alo le tua le na tangata na pouto atuli na fa'abau ilona satama Saumia ikorobota Foa imai luna ola esui hailo upolonga Ule otupe ma'auro o ma'a taua ole la lolangi Hae ua abea o ia mapolonga ina ia taola Oto atuli na fa'apau ilona satawa
ele mafai ele ola, ele mafai e angelu alisili, mafai pule atoa, me maua lulunga, na adeseina, loa lofa, ele mafai e sensacionava vai seina maiau, ilou alofa, ele mafai ele oti, ele mafai ele ola, ele mafai e angelu alisili, mafai pule atoa, me maua lulunga, na adeseina, loa lofa, leoti ofea lotui, tumamau, lo manu malo, ma apetai, Yesu keriso, letu inamai, lo man malo, ele mafaye, sensacionava vae, seina maiau, ilou alofa, ele mafaye leoti, ele mafaye leola, ele mafaye, angelu alisili, mafai pule atoa, ya maua lulunga, na meseina, loa lofa, leoti ofea lotu, tumamau, lo manu malo, ma apetai, Yesu keriso, letu inamai, lo man malo. Hallelujah, amen, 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 Lewa tātonu le tulaiva ia ma tawalunga tuai le tātou porkalame mana au na whawhengainga. Toi whaorola lorua ia lofa pi o na yeile nei vaenga le fiafi ia matulanga pi o na yeia tātou wa tau maftanga whaleanganga ia e toi whaapopo atu i le upo le atua sa e whaafonga iai ia e tutono le tau ngā ruenga po tutono le kānesia ia o loo e tapua iai o le mesili le mata ua mo tātou ina ia tātou tāofi i o to tele i o le au whaalongolongo ia e ko ikiki le au tāofi ia o kakaunga whaise suinga mo tātou le nei te mile ngata ina tele le whaalongo tele fo i le tāofi ua whaatase maile au na le tua ia ma le whaletua ma sani e fo i tātou por kalambe le tāo le iwa ia o afiafi o asosati tasi o te whaingoa ino afiafi o whamanuianga. Ia wai ese ia au na le atua e au tō wa mai e fsosoani mo tātou i le nei vai taimi. O le melea, ia, watanga mai ia le nei ia i tūlā tātou te whaarongolongo ia ma whaafofonga le upu fola le atua ua tā pena mai eila na au na ma le whalitua i le nei fui wanga le fiafiu se mai ia whaafonga. Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau
le soipuanga o la upu e paia e ai le mana o la upu o le sulu i o uvae le mana malama le soipuanga o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana o la upu e paia e ai le mana. Hallelujah, hallelujah. Praise God. We worship you, Lord. For ia matuma i la wafio tama le whawhetai Amen. o le whamanua o le whanene enga tama. Praise God. For ia matuma watu i la wafio. Praise God. O na o la wafio le ume uma o le tua moni e tua tansi. Hallelujah. O leo lo soifua e whawawau. O le na mo i alofa mai. Si tia le ne fui a fiafi i o alofa. E mataina si o lava ina whaiwina. Amen. Tau talangia ma, tau walanga ina la upu tama. Praise God. E moni ama whamaoni. Hallelujah. O lo iei le mana, o lo iei le saulatonga. Amen. O le sulu ma le malamalama. Molo malo molo vi inga tama. Hallelujah. Ang le leil whafonga Samoa, le ne fiafi, ngā tilo mantu whatawa. Hallelujah. Whaftai wa mauti noa e le imali fuolo walopele. Hallelujah. Whaftai wa mato mauti noa lo ola, o lo ngalue la upu e lefo i fua e whawawau. Praise God. Whaftai lua nganga pa i o le Soswan Sili. O le whau unga tama mātou te malolosi ai. Wha whailunga ina iau tangata mō lawa whio. Ie ume uma ia te oe whaftai tama. Whaftai tele ala ia Yesul whaftai. Praise God. Amen and amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Amen. Wonderful Savior. Ia vi ia le ali. Hallelujah. Le ne fo itu la le fiafi. Ia oli lava loto. Lo ni tangata whatau vai. Fa pena ona fa nga ina le leo e fa leo toi fo se whatalofa o se ufalofa. Si o tātou atunu pele o Samoa, i le nei foi vai ngō le fiafi. E whatalo whatuai tātou por kalame e manu malo le upumoni. I so se Samoa lava, lo whapena o na whafonga mai, ma siusila mai le nea fiafi. Whatalo whatuai, i sunga whawhea ngainga mo lātou whaitua. Ia au sina foi o Samoa, ta mama tina mātua, se ia o lava ialo ma whanau. Whatalo whatu foi tātou viewers i lunga Facebook. Le YouTube foi. Yo fea lava lo au atuai le au nanga le nei ala leo. Whatalo whatu foi so se tasi lo whapena o na no whotapua e mano whotalo o wale nei por kalami. Whangaina lau au na whatau wa o titi salipea. Walu pu forfola le atua maila na fionga pa ia. Whatalo whatu foi le au na ia sau. Ia matu ngalua foi le nea fiafi o tu le foi le nea fiafi. Whamanu e tele le atua e lau sunga ma le ainga. Alo le on sai. Ia whatalo whatu foi le au so le nea fiafi. Tautono lo no whatapua mai. Ma alo le whatu atua i le atua.
Malo le alolofa i le atua, vi ia tamai le au noa. Iona la sila lo whatalofa i le nea fiafi, e sunga ia titi sale pia, wana o se au na whatau wa o ia, ai le whatau wa a le atua whapena ona, so fia au e whaonga ina lona soifua, fola le upo, mai le fionga pa ia le atua, whamanuia tele le atua i lau sunga, mo pele malo si whale anga tau alanga ina le upo, mai le fionga pa ia le atua, vi ia tamai le au noa e whamanuia fo le whafunga anga si o tatou atunu pele o Samoa le nea fiafi, vi ia le atua, praise God. Amen. Hallelujah. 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 Le mawhaina lanu. Se whamtalanga o se upu. E lofa whaso so le tua. E lofa siri ese o le tua. E lofa wha maoni o le tua soifua. Amen. Ia i le tangata soifua. Ia soifua manuia Samoa le atunu pele una ua wha leo ma whantalofa. Ia siau pele. Ia ngati alo ma whantawa. Ia leri. Praise the Lord, praise the Lord. Tolu fitu tasi lima iwa tolu le numero mawhai ona e whesa o ta ima iai le nea fiafi. Ia pe a whai o lea o le Samoa ai te mana o mia le whesa o swani le tātou Port Kalame e manu ma lo le upumoni. Tala inga o le hawawina o le upumoni a le tua. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Wana oni ona whatawa. Ia wana oni ave whe au. Ia o le tua e o le whe au o le fo ina moai. Alofa mai. Ia le li. Ia. O ia le nai. Te walangaina. Le whatawa ala le janganta. Ia e le whatawa le tua o le na moai alofa mai. Le o le asavalia le luafe tausanga. E leo se teimi pupu ule teimi. O loo wha pale i pele lofa tu noa o le tua. Ia te oe, ia te au mai tātou uma. Amen. Hallelujah. Ia le li, ia na ono whatapena fu i le wauna. Le uso a wauna. Ia whasoso me le tātou a fia fipea e fia. Mana mia se whasoso ani a whai foi oe o leo loo. Ia, o teimi o loo mawhai eona te tala lo loto ma whaavanoa. Lo loto e te whaafafonga ai. Vi ia le li. Ia ma lesi tangata fu i le matua i le manawa e koe songa. Koe i iangi kei California e a. Vi ia le li wa i tangata e whapenalo la tulangona. I e fu i e wala au mai ma wha malo mai ia ma le loto le na. Ia ai o le whamtalanga lava ia, ma le loto e wha maulalo ia, o le lava tātou te le tino, ia o le upu ma le meua mautinoa. If only, le ti ofo i tangi Jesu i se tasi o taimi, e meina, ia, malingi ai, ia, loi mata lo tātou ali i whaola, ia ma whapeifo lan whamtalanga, Jerusalem mai, Jerusalem mai, Jerusalem mai. Mai mau pe ana o tau iloa. Amen. A fua i le soifuanga o tātou ma le saunuanga lea Jesu Keriso. Samoa lea tunu pele. Fua i le soifua lo nalo pele. O leo tau a ao mo ma lima le upo le tu e ma lama lama ai me uma i lengi ngefu e ka kou. Fatasi ai malona nganga pa ia na ia fetala iatu i ona soo i le taimi. A o le alu e le fio mai le nganga pa ia. Ai a fio mai o ia, nan te whaali le anga sala a mi o tonu whaamasinonga. Even though a tele me reveal ma fisosani le nganga pa ia o le tua le soifuanga ma le ola au no le tangata i le tua, a o mea te tele ana en tolu whai ma Iesu, a sau le nganga pa ia, o ia le na, nan te whaali le anga sala a mi o tonu whaamasinonga. O le anga sala, o le tali tonu po le whatua tu o le tangata ia Jesu Keriso. Kasi ale anga sala e vange i runga le kamanga. Praise the Lord. E pofu e lo le anga sala ua tau a whai ma i ale whelangulang wa i o meo le whai le tangata. I wale pumoni ma le mea ua mauti noa ense de kasi se anga sala. Ale mea ua mai e ale anga pa i o le tuanga le kasi ale anga sala. Lona winga e whakanga i si anga sala. Ia o le tali e le ai.
Ai o le winga o le whamtalanga whaftai le tua le ngalua lona nganga pa ia ua taula ia Yesu o le winga o le whamtalanga o le a le tua inga o langa le anga sa e o laipo na fo e te ola ia o mai le nei a fiafi o le mea ua mauti noa ua lava ma tu toe le maliu o Yesu Keriso e whaasa o loto ina oe mai le tumua i o lo ulu se i pa ia le lofi o vai vi ia le ri o le winga na le whamtalanga le na o le anga sala o le tali tonu po le whaatua tua ia Yesu Keriso o le mea tonu o le lau tue fo i lo tama o le lau tue fo i me mo usawai hallelujah praise the Lord o le whamasinonga ua uma ona whamasinoina le ali o le nei lalolangi uma na lau le iunga a oe le tangata soifua Tan tau te ngata soifua se tulo. Ia o le ielo ua wanoa. Po le ale kua inga fausanga o lo soifua nga iei Samoa. Na ielo ua wanoa. Praise the Lord. Praise the Lord. O lo upule la foltus pa ia e whate tau le nganga pa ia whema ia e whaamanga loina le tangata e whaifai le swafo Yesu. A o le whaifai le nganga pa ia e le toi mawhai au na whaamanga loina. It's not for you. Samoa le tunu pele. Si whapafonga leima tu toa whamana mole. E le warning ai ka kou. Nga wona e le tua soifua po Yesu Keriso le awali ia le au iukaia. Ko i inga le au whaisaio ma le au tusi upu. O i la tauna aisea le ua fia ma fia kausanga o manga le lei pele tua i lo lato soifua ai mai se lava i le lua i teimi no si fia ngai lo lato tama au ngā tama ua mawai ia polko ingo aperamo se yo o mai ala le teimi na sa wa Yesu Keriso liu tino tangata le tua soifua la lava lai wa umi ke la le kaimi al mena le whamatala le pelu lima ma mtau peono o le susu, mo le pepe, mea ano mo le tangata matua, wa lewa kaunko ma kukua Israelu. Anga e kou ki pepe a, e prefer la wali lena, ma fua isa, wa lewa. Ia wafu e sau Yesu a si mai mea kama ia Yesu. Awa ia ko Yesu a mai, so le lima se furu au tau sanga, ngaki kala ngope ia nga e soi fua i le taimi. Of course, e le soi fua o ia nga whaia. Hallelujah. A waola tu stala e pelu ma fai mai. Soli, se le wale, wanka unga kau sasami ka kou in mea ango soli. Ala ngā ae kau koe wha susu fo i o kou sua susu. Ia, e a wao se ina le tō tele le nā mea le whiau le nā. Pato le whiau, e tu si lima ia Israelu Samoa e leo tā tau. Ia e ma fai fui nā, wa oile tangata fui le, wale wanga e aru le loku, wale wanga. E ke mua e le farsa ia so uma. E leo kele a... Ia, lau susunga ia so uma. E kele fo ia o me fo ia so uma. Vi ia le li pe a faia ma le loto oli. E ke le fai vava ia i lo kuka matau po lo tu tau wanga vale. E ke faia lava, this is from you, Lord, to you. Vi ia le li. Ia na vi ia leo tama. Ai a faia e makakasi po ai. Ia wala ngar kele ukalai le isa umeo fo ia mama. Ia no o whapea tule mal wha maulalo, ta lofa ia te oe. Tauti ngā mai mau. Anga le leile tua ia te oe tolu fitu te sinima iwa tolu numero whaina e walau mai ai. So se vahenga o tuspa ia te fia malama ai. Iona wa onga. Ai meise o le tūlanga. Pe te tau ona wa wina wha malosia i le taimile nei pele ai. Ta ua i o le fasi fai tau sa mo le antunu pele. O le tuspa ia atoa, o le finangalo le atua. Ai lea wa wina le tuspa ia atoa i te ola ai. Praise the Lord. E leo titi, o le tala tuspa ia, o le finangalo le atua. Na wai ese mai. A o naso ngata ai, ua ui mai a Yesu, ua na o Yesu fo ia e tusili mai. O le nganga o valoanga, o le mau ia Yesu Keriso, tau te sua i tusi, ma le manatu e maua i le ola. A o natu si uma, e pinpoint uma ia Yesu Keriso. Walawa la le whamtalanga. E wheso soangi a Samoa. E le koe whaupopoa i a sesi a mea. E le aia ma sesi a polo inga umatu la fono umawhenga tuai. It's not for you Samoa. Se tu lau awa keika sea wiki fia isa la elu malua a kiri ngai ka waso.
Mala kiri ngai polonga. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. E matau tia sia meari. Ya. Tala noa tu pea ma le loto e wha maulalu. E tala noa pea ona o le lofo le tua, o le wala au o le tua i le whalinga na ia whaali ai le tangata whatau waa. E tau alanga la. E tau alanga ma le loto e wha maulalu ma lo mauti noa. E tu sai ma le ngalua mai o le tua, o le na whaali le tangata e whatau waa. Praise the Lord. A o le usikai fo ia uia i le wala au o le tua ua whaongaina i le ola whatau waa. E wala wina le tua le si fo i Samoa. Which is there is no doubt e le onge tangata le tua. Ai a whai o te whamaulalo pēa ma tau fi mau pēa le upumoni e tusai malana wala au, e tusai malana upulinga lua o le nganga pa i o le tua, ona o wha pēa tu le so se Samoa. E tau alanga pēa le lofa tu noa o le tua. E vange ai lunga le sese, e vange ai lunga le fia, tangata, le whamawalunga, whavalvalea, so se engo lava. E vange lunga le upo le tua, e leo se upotiti. A mingoi le nganga pa ia, e leise me lilo. A mingoi le upu, e leise me lilo. Sila Yesu, e leise me lilo. Hallelujah. E na to mua le nea fiafi le upu le nafe moia. Jerusalem mai mau pe ana o tau i loa. Hallelujah. E mawhai fo no fa pea tu le nantala e le neia fiafi a Samoa e le atunu e pele i le loto. Mai mau pe ana whatanga le nganga o le tua i lo tangata. Ai ole mea fo i ua mauti noa o le whainga jai o na maua e oi o le nganga pa i o le tua o le ua fua i o le mea lofa fua i fuaina le te tongia e se tupe e whainga jana maua e oe pe a whai e te lei salamu moni ma whaatua tua ya Yesu Keriso. E ke whiu e ke loku. Ngā ngai whaalongo ai, ngā ngai whai kaule nganga pa i o le tua, pe ngā lue tu fwoi le nganga o le tua, musuina lo loto, ai a le whaamawalalo a lo tanganta. Ia, whaingata. Praise the Lord. O na moni a leo le upo le tusi whai mai ai wha te tau le nganga pa ia, e peise i o le makangi ngā ngai whaalongo. I lo na angiangi mali e ke le ilopo wheanga iai. E ke leilo foi profesa wainga nga eva vaiaku pe ke e ke fikanga vaiaku a sa sapa fa pe langa vale ia lau la au nga va pela le alu va pela makangi ale upumonia e ke leilo le mela yanga yai le matau tia le nau le tua Samoa ai e te fa mo lalo loma e te lia Yesu le na maliu mo e ma fa onala fa tu am fa ye ona e tau malama lama ile ngalu le nganga o le tua. Knowing for sure, e leo se nganga e whamatau, e leo se nganga e te polonga ai, e leo nganga e te whamalosia ia te oi, e te alofa ai, ma vai tonu ai le upo le tua. Ke le io le whawhika uri Samoa. Ka ilo foi le, whakawha ngase le, o whainga malo pe kukusa ma le kensa i lau whai loku. Anga healthy lau whai loku, e ola tu samalupu moni Samoa, ka ko ke lewa aia le whale kongu ai whainga malo Samoa. Can I say that again? E le whapeo ka kongi atua, tangata au auna, ia po e ua taua lau whai lotu, ana ola, ma tau lau whai loku, anga ola whatua tua ma talitonu ma wha moia Yesu na maliu lau whai loku, ma ola e wha fia i lena mua i alofa mai, e ke lewa aia le pio ai Samoa, le ngumi ai Samoa. Let me say this, e le ma whaia se akamai, e le ma whaia se loia, e le ma whaia se tangata anta mai, o ngā whafoinga, e ma whaia le tua e au me uma, o le aise anga sala, e na manatu mai lava mai atu uailo na no whaali i mamalu, ai a fio mai whanau le whale o manu, soi fua tupu ae, lama te ngata e whasioti, na o ai lungo le santau, na lato whasioti a oia, e na whasioti ina wa whatanga le tua, i le taimia le tua. Samoa le atunu pele,
Hallelujah. Tātou lau whai loku. Let me put myself in there as well. Ngi ke ua whape ia lau la unga mai a whawhenga ia. Tātou le au whai loku. Anga ola makakau le au whai loku. E ke le wā aile mangumi ngumi le mangumi ngumi ai Samoa. Hallelujah. No wonder wai whamere te maloa le tangata o le tua. O le taua e le whale tino e whale anganga. E wai whalongo la ia le makakau. Ma ngiki alo ka kingo mo ka lofa e lofa koe ki ngā whale anganga. Le wo ai so kolo whai au. Pe wo whai ma mea ka alo ma mea. Manatu malangona. Praise the Lord. Pe ua whai wha ka longa ka kalo ka mari pe a. Mo lewa nai wha whongo tau walanga Nepal Kalame Samoa e ti ngalo loto e nofo le lalo mai wha whongo le lei e leo se tala ingo se lotu. E masani na tau walanga le Pol Kalame le nei e manu malo le upumoni le upulea e leo whai au moni whai au mai le tua o le ko kelo whai au Samoa. A le salamo ka lo whai e ke le lava kia ko saulo a ngai mai ke rua whai loai. Angai molo wa wano te salamo wai. Praise the Lord, le tala tu spaia. A kai e mata chau, senu. Cho a file mu. E muli ale kai inga al whainga malo Samoa. Le pale menge, le pale mia, le au le malo. E muli a kanga. Ngai lo le kai inga a au le tua, le au na pe valea, pe au leanga, pe makiva, ai makau i le tua e alofa ia Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Tala tuspa ia. Langa le malama le tino i me whale nganga Samoa. E le malama. Peke sau malau triple doctor mo le a. A wheke le salamo mongi makalia Yesu. Hallelujah. Ia. Whainga ta. Samoa. Praise God. Ole masino le nui le. E whawhetai lo loto i le tua. O lo langona le mawhanawhana. Ia. Pe ona whawhafonga telo te miu te le tu se piko e kasi. O ke kumo Samoa uma. Ai o lo mawhanawhana le loto. I le ngalue mai o le nganga o le tua. Aleluia, e amana ia le tua, e leo Samoa uma, e amana ia le tua, iei whaiwhe au e makakau moni le tua, la e amana ia le tua, lo la tu whatangi, lo la tu whatonga tu le tua. E le whaifua, le whamemoi. O ai lava tu lai, o le mea ua mautinoa malangona, i le loto mo whawhetaia i le tua, e whafufonga le tua alofa. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, Ivy, Ialeli. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Oleva, o ngai mea ia. Ka ua whaingal kako malamalama Samoa. Samoa le tunu pele o tauana o tātou malamalama. Hallelujah, o Yesu le tari. Amen. O Yesu ke riso na whasa tauruina le tali o Samoa. Ele o I, ele o, ele o ila. O Yesu le tali. Hallelujah. Ai a whainga le Yesu ila nguku kako. Ia. Whainga ta. Ia ai. O le tala le tuspa ia. Praise the Lord, praise the Lord. Ia e uia na whaoso ele atua lona la. Ie a mio tonu whatasi ma e a mio leanga. Whasusu le lau ele. Hallelujah. E a mio tonu whatasi mai a mio leanga. What's coming? Le taime tu ese ye le tua. Le tangata soifua. O le responda o e tupu. Pe fua i le mea na tupu i lungo le Santaulu Samoa. O ngai fua i le manguia ke iai. Po ngā e fua i le whawawau i ke kofu iai. Tu loa. Hallelujah. Praise the Lord. E fua uma me uma. O le ala utali, o le ala unanga, o whenga ka oko ilo loto, e whatatau ia Yesu na maliu. Amen. O ia le nā. Hallelujah. E moni na whanau mai o ia le whalo manu, e le iai se oe mau i le whalo manu. E sa wa o mai le loto mawalalo. O le tala tuspa ia, ka koke le leima le tua ona o soifua mai e suke riso le whalo manu le ai.
Hallelujah. Ai na olo lungo le sa tau lo fai mai. O ta tau sa vava mamau. O ta tau sa mo ta ua whanaunga to sa. O ta tau sa mo ta ua nu ese fa pau pau. Au noma le tua au noma whengainga le malo Israelu. Alela ua lata mai. Ona o le toto Yesu Keriso. O esa vava mamau. O sa loto ulu fale le me sili na pa ia. Ona o le toto Yesu Keriso. O mafua ina mfainta talo Samoa. Ali ulu walo mai fufonga o le tua. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Me foi le fainga kai kele ngi vai kai misoli. Ia via le li. Ai lo foi fa ku ngo. O Terry sa ingia ma sa inga O le fai o lea al fia fa ku le loku le oso. Tati le ngatia, in Jesus' name, o le gele yo fai fiau mai le tua. A wakili ai launga. Aka sa kangi kau, o le memoniali, Samoa. Wa aka sa kangi. Le kinga inga sa kangi fai langa luenga le ave kanga kasioli. Solo mua gele lau fai loku. Can I say that again? Solo mua i le tele o le au fai lotu, ele o le au fai lotu uma. Ai o le toa tele o i la tau. O e malamlama lupo Yesu na lafo. Wa lato pupuni le malo le tua. Ie o fia ulu iai. A wa lato te le ulu iai. O e malamalama lai makau kio le mea. This is not only i tangata Israelu. This is also i tangata lolotu. Tangata tapuai. Hallelujah. Ai ua mea uma, o le whawhetai o le loto i le tua. E ele temi na awa i lumo o le tua. Tango leo le tua tusi lalo ma whapea lona manatu ma lona upu o kei le ai langa e. E ese al ke minga ia whima ia ai o le Jamie muli muli. O ngā liali le ese ale kangaka a. Le tangata au auna, le tangata le au auna. Ese ale whakomi komi, ese ale kangaka whamaongi. Samoa le tunupele. A kongo e mawhaionga e lafi. I le temi nei. A tonua o ngā e ke whapea ia lele i loa mai ia sia upi o pāle ngā whai. Lo loto le mamā le iai. Lo loto makua makau kia le iai. Nau na whamanatu ia te oe. E le lilo se mehi lumo silwhanga le tua. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jerusalem mai, Jerusalem mai. Le saunoanga lea Yesu Keriso. Lea ua lua whetausanga lera lua whetausanga talu o na saunoa whapea oia. Toi whaleo e titi ma le loto e whamaulalo le neia fiafi Samoa. Lea tunu e pele, se mai mau pea no tau malama lama, ma o yo tau loto le tāu o le maliwa Yesu Keriso. O le ngau se maliu e keu wailau launga. O le ngau se maliu e whai ainga uko pespesenga. A o ilo loto. Le matau tia. O le alofa o le tua. Na whawa iei le soifua o lo nalo pele. E leise anga sala, leise pepelo i ona whafonga. E na ia tau ave o tātou whale tonu. Mai mau Samoa. Pe ana e iloma o ilo loto. Le tāu o le nā. Oh, hallelujah. E leo se tala ingo se lotu le porkalame nei. No. I'm not a defender of anybody or any other churches. No. O te taualanga i le lofa tu noa. Taualanga ta malo paulo lipu fiflia mo Samoa whemaya. Wa na o Yesu na whasa te roina. Whasanga kukusi le sia ka le sia. Whemaya. O mea sao ngā ua la pisi me uma. O na ole sili o Yesu Keriso Samoa. Kalau sia kukulai mancanga ia ia mangingo lelei ele mingo inga menga ole mamalu ole tua malanga nu o Samoa. Amen. Ma me ia vevesia Samoa. Praise God. Falupenga and all that Samoa si fafonga la to fayatu. Ole tala tu spa ia o falupenga Samoa e kele mika ai. Falupenga ia kalango e kuspa ia le tala tu spa ia. O Samoa, e lalo le taito nuese fa pau, whanaunga to sa, au noma le tua. Se fesiri fo hafa mole i lo loto. Si koe ngofo le lalo mai koe mafau fa mole. E ke mika ia mea. E eise Samoa e fia mika fa valea ia mea.
E ise makai. A o ise fai fe au. E mika wha valvalea ia mea. Samoa. O te wha maulalo ona o whatanga le tua o te tautala i nei mea. Wa fai tau fia. Tau sanga le porkalame wha maulalo ale loto i le tua. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Fa maile fa mtalanga le si foi vai au mai suri. Ela wo fia kau sanga lia la e. Ele yo ai se. Te fia se laulanga i kale sia fa kusi. Brother, that's not a problem at all to me. Hallelujah. Ele o se kawalanga ako inga yo mangi se loloku mai. O le tawalanga o le fe au ke manga o mia. O le wheau mo oe, o le wheau mo so se Samoa, o whea lei te tapua i ai, e tapua i mo lo mau tinoa, o lo e ola e tusa ma le upu, o lo e amana ia le na maliu e leisianga sala, o na oe ma o ina ia sa loto. Amen. E leo se kala ingo se lotu. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Whafafonga foi la uso i tono le ministry. Amen. E le ngatele nei atunu. Ia Samoa foi ma Australia, moli ma wina i lantou, moli mau foi i Samoa o leva. Ia le telo taimi o tau walanga le mau. Let me say that again. Amen. Amen. Hallelujah. O le wheau o le lofa tūnoa. A yeise mea o sasi mo o le matalai. O te whamau lalo i le tua. O te whamau lalo i so se Samoa. I le tangata e matua. Wheo lolo. Ka mai giki. And all of the above. Le loto le nai lumo le li. Ai a whai o le upo le tua, a whai o le whiau o longa lue mai ai le tua, tau alanga ma o wina, o no whapea tu lei so se Samoa, no matter who you are. E le ngutiti, e tau alanga, e a o wina, ai whafafonga, ma whaonga le leo talinga se tulou, o le whiau o le lofa. Ka kouke le lavatia le tosa. Ama whaia ono o tu whatasia tu spa ia atoa. Ini whiau taua se lua e whapenei Samoa. Mua tonga tālo tau. O le toto na whatawai. Lua e makau kia le ko saolo o anga i mai eke lema whaia. O eke whamawalunga whalilonga whavalvalea. Ke lema whaia. E sola le lavla vai le koa. E taua e o e kaua ngau mai. Teime he amatai na whasolo o le makaukia o le tua e mua e ui mai vea le whainga malo le manu whea i already. Lawa mo kwa whapengpengei mai ngā vesea o le ka le sia mai lungo le whunga ele nei Samoa. Makaukia ka lofa iso Samoa e ke soi fua pe le taimi. Le taimi lava e fulfio lai nisio maua tuspa ia nisio valoanga. Ka lofa i so se Samoa o soi fua pe le taimi. E ulu fale no le atoto o nu ese. Praise the Lord. Hallelujah. O le ata vaia fole na. Ia ua whaasanga mai lo le tua e whakamo e whakanga. Le whainga malo le manu fe ai. Hallelujah. Already. Te mata tu mea wa tutupu mai atunu te tele fafo. They are already. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Se malia lo loto whamo le mole Samoa. O Yesu le tali. Amen. Praise God. O ke fia mapo loku. O a whangi me olo anga le le tua ia te oi so kaku waku ngupo le olo por ka mau ainga pongi ele. They are all nothing. Ave esele upule a whai mai o mesina. Na o isala elua iei mesinga. Samoa. Ia le whainga kafo ele mea. Se kau waso foi kangakalo loku. Ai siringa kau waso ke leo whai au. Lato te awa wina nei mea. Samoa le atunu pele. Amen. Tala tuspa ia ve mai asa to sina I tupua le ngangana. Ngangana na le nuese. Le jofa me tala tuspa ia fa mamao mai a tala le vavau ele aini ngata anga ia ngai mala malama Samoa I ngā mea. Nga umanga kuma yo lesi fai mai lesi ia mai a nga sawa ese mangaku ese foi a onga ese kalkonga mai ia wa tatou iloa langa talalasi Samoa mai ale upule sakangi pupungi ai maka pupungi ai kalinga fa pelo ia la sa umaka ko langa kalalasi Samoa ai lilo manato Samoa wa aka sakangi wa maua oinga nga e alua ia le kau avele nga pepelo nga o le tua Samoa te manui ai e te sa loto ai. Hallelujah, Lord.
Mafuta Yesu di so teme le maliu Yesu. Lungo fonga le nei. Hallelujah. Fa sa ngai malawali la Israel. Fa ya tu ya Yesu tala tu ni so mea ai filosofi kama mai oi. Le fa polonga inga mako sesi. Oi oi ke fai mai mako ke fa sa loto mantu. Le fa polonga ai. Ole me foi le fainga kai mon bol ka waso ile sike mi ka waso ile ro la pipelo. Ole wingol tala, ole la tala le na fa ya Yesu, ele fa polonga ina. Ale fa polonga ina na fa polonga mo fea. Ia ku pito. Ko ifo ko fa polonga fea. Pa pelongia. O fea le polonga le polonga. Ale manga ia la kusinga fa kuma ile si e sosani ya Samoa ni ne fiafi. Amen. Hallelujah. Tantano no atu ale o Yesu ma se o makol ma ku kama pela mo le fa polonga inga ma ko jesi. Na tu lo ma Yesu okay. I okay la nga sa o ko. Lo ke lo ko ku punga mo ya pela amo. E si fa fonga mo fa mo le si so sanyaku. O le faia le anga sala, o le polonga le anga sala. Ya fa sa fuolo ya sa mo nge fiafi. So se Samoa, o lo mfaina ma nava tu tonu ma nava fafo, ma fafo fonga, ma faio na ya langona. Amen. Praise the Lord. O le faia le anga sala, o le polonga le anga sala. I se si fam talanga so se mea e polonga ai. They consider it's a sin. So se mea. Po fea ke anga i po whengaluenga, po le loku, po lo ngu, po kokongo le ainga, po le vala vo oe mo le tua. So se mea ke mangako lo pise i o se polonga i lo loto. Hallelujah. E lua me te tele. E te tono le tuspa ia toa, e ta ua ma wha polonga ina le tangata o le mea mamua, wa onga le whenga tuai, se wha fonga le ma te toa whamamore, O le polonga o le awa wino o mea o le whenga tuai. Hallelujah. O le kaltiam tau pui wha. Na wa o Yesu ma, e awa o ye Paulo ma wha manatu, ma wha malamalama, I tangata o nu wese, le nu o kalatia o liu i le li ma wha malamalama, tu vai mai, wha manatu lo kamalo, e lua whengainga. O le whengainga o le polonga, ma le whawhinga sa loto. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ia polka mai kiki o ai. O Samaeli mai sako. I le soifuanga la tupu ai, le history, le whamaumaunga o la tupuanga, e ui umamai le ko ingo apelo amu a ese. E whawhinge polonga le si, e whawhinge sa loko le si. Si whawhonga whamanmole. Whamai la paulo le ka le si, i ka le tia mtau pui wha. O le mena, o le tupu. Ai o le mea, o le si mea, o le tupu e le malamalama ila le awali ia. Whamai, e kukusa le le ia le awali inga. Israelu iona ponei, tutusa le leia ma arapi, o le tupunga le na, o le lotu musalemi. Hallelujah, praise the Lord. Kukusa le leia fe mai wala polonga fatasi uma ma la tau whanau. I se si whamtalanga o tangata uma la tupunga mai apera amo sawa ia, e o mai lawa le ngai aso. Samoa le tunubele, hallelujah, according ile alofa tu noa wa te tala mai, according ile mawalunga le maliwa Yesu le alu afe tau sanga talu na whatau no polonga uma la wali le na. Kukusa le leia. Kukusa le leia le musalemi whapapomu ma le isala eru la kalo ale. Le lako pasi maki le fo ngale. Hallelujah. They are exactly the same. Pe two words ile manuio le tu na ta ua Yesu fa yatu. Paulo, ua lava matutoelo, ua lofa tu noa. E fesoswangi. E whamangui, e whasaloko, e whapupula ioe. Ua lava matutoe, na laina whapea. Lenga luo, lenga ngapa ia. Paua leo lenga sala, ia malamala mai Samoa. O lea, o lou lea mana ia. O lou lea whatuatua ia Yesu. Le taulanga atoto, wa umona ta pena. E lua temi na launga pena o Yesu lo puna ua uma. Mua, wa umona ta pena. Le au so. Lua! O man whatau nuu le taulanga mole lalo langi atoa umai sose ngangana I sose lano. Hallelujah, Lord. Sa mole atunu bele. Lea sisitali. Praise the Lord, praise the Lord. O na hui ale tali. He mene tala ale apostolo tusinal kaltiam tapu wha. E tutusa lele I ala walinga ala le mea ni o le aso o ia li ke no farsai fua. Ai sala e lua le ingi fua.
Asi au alapi. Menga kawal ka ko malama. They are exactly the same. Pe afua ile maliwa Yesu. Ele kalia Israelu. Ele kalia le au Musalemi. Amaliu le Israelu. As I speak Samoa. Ai le fa maulala mtalia Yesu e kofu i se oli. So as. Le Musalemi fa papapomu. Ele ia lama se a ma se senga. Ma tau tio le men fa popula ta malo paulo i ngalua le nganga pa io le tua. Ale a kumula. Ka ko kau avelanga fo be a mele vi foi mangi fua. Ala Musalemi ma la wala pe ke we ko fansa. Ha? Tau tato malam. Did you know Samoa? Le au fai loku. Did you know? Listen famul mole. Did you know o tangata mua ia le au se ino tu spa ia ile temi le nei as I speak to you. Tangata Israelu. Did you know that? Awane o tato fa mulungo tato va mai Israelu talana tu spa ia le va tato nu ese mai Israelu lua. Tato manatua Israelu le tatalo. Tolu ele se kaimi o Israelu kaimi o kaimi oe. Amen. Tau ke makavalea se tulou. Praise God. O le taimi o tatou, tala tuspaia, wha maina loto to tele o Israelu, se ulu fale le ato tonu ese, e ulu fale lo tatou, e ave sea lo le kalesia, wha sanga lo le tua whai mai a, lave ina tangata Israelu uma o to toe i le taimi. Amen. Aleluia. O le tatou taimi, mana tua i la tau tatalo, o no tatou wha maulungo le tatou wha mai Israelu. Remember them. At the talo. O le tatou taimi. Amen. Menan fai mai ia, le apostolo mai ia, se awal fa fia popoko ka kou. O le kawaso Israelu, o le tuan fa kawaso inga. O le kukuri o le whalongo Israelu, o le maala iai, o le tua, ai se a fa fetai le tua. E kawaso la walida, ala ua matala i lewa no mo oi. Amen. Mo au, mo tatou. Amene. No wonder wifi met kamaloa. Le tangata o le tua so le sidi Musa Israelu mea uma. Momua na mua i tu ia i le tua la nafiong pa ia. Ia i la tau e mamoli. I kulimbangu e whao le lalolangi. Praise the Lord, praise the Lord. A le mea lai makau ki ai. O le temi nei lalo le lo fatu noa. Se longa te whamau lalo mataria Yesu. Whakwa e oru whale ko kongo le tino keriso. A le kemi o la wali ia. O le kemi ngai o Yesu. Ai haolo le temi le liwa i le tua ia Israelu. E la ve inga ma Israelu le alko inga o langa la o la Israelu ke mila e mongi ala tus ba ia e tau tino nga Paulo e siri ala wali ia e siri ai me uma ai o le temi nei wo siri ka kou e le siri la ke fai ko nga e o so foi la e lo wa ko ko mo lunga ma e fe ke fa val vale ai se tu lo no o lo te tala noa o le wali inga o le fenga le tua e le pelo le tua i lana fenga inga mo lo la to wa te ma wa vai aperamo tato o le toto o Yesu Keriso, lewa mau elu kako wavangoa. E ke ulu fale le tino Keriso. Si e lunga lima ka malom fai mai ia. Nga uma nga, mamoli o le au. Le o onga o mea uma. O le fatu a to Yesu na maliu fai mai lo ma Paulo. Wa si ila o lima. Wa mama uma le toto tangata uma. Can I say that to you, Samoa? Amen. Wa na se au na e fata wa alo e fafafonga ai. E mawhaina si o limo mo whape antu. So se Samoa whafafonga i lo leo. E le ngata le nei poma le tele o whiau le tele o tausanga wa mawai. A whai e tele whamau lalo. A whai ke whai mangaku i eima e whika o lea lawal kua inga. Whiako whai solo i lunga i o manatu maulangona mani au upu. O tia lofa i a te ore swafo Yesu. It doesn't hurt me at all. Na le atire no ua lofa atu i ate oe ale upu ma le whamatalanga ma whaino whape antu. E le ko yeise la whikanga o ka koua e whafafonga le whiau. E le ko yeise la whikanga. Ai ole upu fe sosoani e whamala malama oe ina ia e whai yeise whilwhiringa poto se whilwhiringa tonu. Ai a whai ole ai whatamala pea. Malia lau sunga. Praise the Lord. O le tua lofa, au le tua fo ye le ulongia stangata. Amen. E le fia fai fikaration ais kangaka. Samoa le tunu pele. Te saswani le tua ia te o le nea fiafi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tu sila nau yel fam talanga nea fiafi ro yone na e valu. Ingo kalango ako Yesu e. Ai feo sofi mai foi lau. Hallelujah. Meu man, tau whanau a per amu ele.
E kulo po Yesu so se on sa ya fa mo se fa longo me ko kalinga fa mo. Hallelujah. Nga sa o ko. Ko kamal ka nga ko kupunga mai ai. A ve mai malu po Yesu. A o le fa ya la nga sala. O polonga. E le la ve inga la pe fa pe ko sa pe ko ke fa pe mai o ko kupunga mai a pe lamo. A o le fa ya la nga sala o polonga. Samoa. E se me o e polonga ai. Ko kongo ngaluenga, kongo e kalesia, kongo lo ainga, e se me o e polonga ai. Lea la alua feta usanga talun maliu Yesu e fasa loto e. Tau a lo fa maulalo, lo loto mai e fatuatua ya Yesu. Talia Yesu le maliu mo oe mo au. E se apa mai o ie tau ave o tatu faa. O tatu faa le tonu, o avenga, o ti ngā, o maftianga. O ia, le tali. O ia le tali Samoa. Nan mele a vele ne a fiafi ma, a fiafi. Paki ai, le langi. O iai Samoa, o whapenau na whaia se whiriwhiringa poto. Se whiriwhiringa tonu e vea Yesu malima whaola i o lato o langa. O mwai whamau lalo foi ma whato e se le tua lo kako. O langa tuai ma le o langa le leisa iai. E te lei lope ke moea kwa ngima e moea ia. Vi ia le li pe e moea tu moea ia au ia au lofo le tua lo sui fu wa mo sala mo ma fatu tua ia Yesu ai ale ai ku se lava po os kanga kaloku e fo nyoko finga ko le kalesia o even oil se fai au ta lofa ele ma faia ele se sala mo mai ku ngamau ele ma faia fo se ma ngai o se la unga se fai au e faia lo maliu o ngala ve inga oi po le kumo lo maliu pe mai sole aka wale o fiar falsa soli Boku kuma ka vale ole mfinga feo ai ka vale kumu mfafo. Ia lala ngai kumu ia se oli la alu ile nganga. Ona ole le amana io Yesu Kristo na fasa taruina. Ai pele engi se lo maliu Samoa. Ha? Pe la kule se va kule ki e anga le masi le pakale mea. Ala wa sao le soi fu le tangata le wa fer maliu mo le tio vi ia le li ka ke fia kuku ai maliu nga jole. Ka ki via paki ma fa fe kaya le tua lo na lofa. Praise God. This is about life and death. Ele ole fe au ele se fe au ele va pe ya misi foi pe o fakali pasi a misi pasi ole ya fakali ko kiki sa ole si pasi le ai e misi lo ole va no. Ele ko yese ko foi mo ole va no. Ne wingol fam talanga. E o lo na si tia le kali si Samoa. E ini jo o ngolo o ina ia ma fa se ina ila tou ma fa pe a misile le sitianga ke uila lo makol pelu Samoa e leo se menga mole kalesia le makol pelu ia pol kanga ka foi mai sai kongol fal kanga o misisi kianga no na langa misisi kianga wo leva ngai lo ku ke le salamo moni ma fa tu ya Yesu and that's the reason o le tala tu spa ia e le ma fai ale pa ua le fua o le saito ele mapala e tu mau le mentasi. Se vana ngā ua pa u mapala, fai mailo ma Yesu, ele koe ku mau fui lalo o langa le anga ngasa iai. Amen. Ele koe ku mau, ole a ele swinga, ole a e whawhetai le tua lona alofa, la e nau nau e whaia le amitonu, la e nau nau atu le tua malona fina ngalo, ole a e alofa ku ile skanga ka ole ka waso, ole a le ilo, ole polonga whale nganga. Praise the Lord, praise the Lord. Praise God. E manatu I fua Samoa e ke loku e ke maua le fiva fai ainga o le mapolotu se yo fautua o le nea fiafi nai fafota ua mal fa la tanga ai kala ngoma e fia mapoloku langal ko e kalesia le malea malia la lausunga o le ka vai langa e le fa o le inga oi e le fa nau fo wina taua e le salamo moni ma fatu tua ya Yesu Kristo. E ma whaina whai ngō le good news. This very moment, le whapea atu ia te oele da. Mawalo wawanoa te wha maulalo ai le tua. Mawalo wawanoa te wha toe se ai. E ma ofo to ilo wola mo ia a. E re kulia se i alu whasanga e whakalia leo Yesu. The very moment e ngalua te oele nganga o le tua. Ina ue whalongo ila na upu. Pe ke whalongolongo fo ngi musika ngi pespesenga o vi ingo le tua. Ai fetalai ai le tua I lo loto ma e langona ai te filfil mo ia. Praise the Lord. O le tua mo nala. Ele ma whainga fua limi kia e kako le meso le. Papele ele ma whainga kupulunga mea le. Ele ma whaia oi ma ulango kako kangaka. A o le tua. O le tua fekalai. E ngao yoi meari.
o le tua whekalai e kaungu, ai a tau nuu foi, e tau nuu ilona lava taimi, e tau nuu mo lona vi inga, manuia le tangata e whalongo e whamaulalo talia ma tu mawai. Tu mau au lofa te mailungo i tātou uma, ua lama lama whai ono tātou taimi. Samoa le tunu pele. Praise the Lord. E lei maliu e su e whapolonga sesi. Mai le tumua i lo ulu se pa ia le lofi o tātou vai. Samoa o whea lava. A e fia sa loto. Mai mea uma. Mai Samoa. Kaku ngu. Kou ainga o le loku. Whangaluenga e fia sa loto. Ta ua lo whamau lalo ma whatotua ia Yesu. Nga e sa afila i el mengo le a. E si apa aku a olo fo le tua. Keu el keu whakupu ma keu whakamali. O mea ia whai mai Samoa keu whakupu ma keu whakamali. Ia sorry. Ala mo kwa palafu o ngā mea. Whafonga lei whamarmole. E le whakusa o mea ingo keu whakupu ma le keu whakamali. Pea whasanga mai le tupu o Yesu Keriso lona suafa. E whaasa o loto oi. Ina ua e moi salamo mafutalia o ye lo loto. Nisi apa mai lal kamanga e wha Oh, beautiful. No wonder why whai mai ata vita whai o nefi afi. Tama, tasi ala meu te nau nau tuai. Ke le fia ngofo le whale alasi dea. O ke fia ngofo le mea le whale ie. Le whale ie lale kaua vele a kola awa ya. O lo iai le mamalu o le tua. O ka se maanga ia. Fia mafute se mafutanga e o lo iai le tua. E ola tu sama lo puponga ke manga o ke alu le kale sia lau ko ka se falsa lau ke le ala kola la ai e fai me o onga ilumo le tua ya o lau filfilinga le na mana yo lo filfili fatasima Yesu ele maliu Yesu e fa polonga se si Samoa na maliu e fa sa loto e polonga mo mua pe fiola fa fenga tua ya wa o mer fenga tua lua ya po le anga sala la vonga ke le sala mo anga ki fi e fai vieleli angale leile tua ia toi faftai mo lo temi favanoina faftai jele faftai lava desi tala ingo se lotu Samoa desi tala ingo se lotu a foi nga ke polonga me nga ke mafutai io lan me ke ngofo umi ai tu lai sa ilil me o lai lo so fua lo nganga a foi o stanga te isi to lo se fa nau mait ke le lava kiel ko saule tua hallelujah te talo mo na e kale sia pe foi le wa o ina na foi fi aule pomonia le tua stand up and leave. Sa ilil me te ola fia ile tua e man ia Yesu na maliu. Ala upo tusi, ala tau walanga le nei au na whatau wa elo skala ingo se loku. A iela ngona le tāua ma leo ngāle maliu o Yesu Keriso. Ala tau pu, e le aia ma se lofa i siri aku ngai lo le lofa o Yesu, ia te oe, ia te au, ia i tato uma. Nā lailava o na maliu, ona o lona a lofa tu noa. Tu mau o lofa tamai lunga o na tangata i so se meo iai. Si o tātou atu nu pele o Samoa e leo whaangaloina te talo. Tu sai mara tu langa lo iai. Tai tai o na whainga malo o na tangata nuu. O tātou ainga le tino ni woni e masani ma so se tangata soi fua. A o tu awa noa le lofa tu noa le tua manu lava. Tala tu spai o leo whaalongo i lona si fufonga awal tu e wha maa lona loto. Na wha isto talo nefia fi tamai fo i alevi inga ia te ohe. Lo matu wa tua whaafte tele lava. Father, thank you. Nga tia le whatau wa. O mamori tama le whea au o lo fina ngalo lo e ngalua e le loto la o wauna. Nga tia le whatau wa o na se ave whea au e whatau wa tama. E mamori e lo wanganga pa ia so matu watunu o Samoa e lo se tala ingo se lotu. Ale whamanatu ia Samoa le mawalunga o lo walo whatu noa. Na fua e le soi fua o lo walo pele. Ina ia le whano lava o so se tasi. E meise i lato uma ua whaa tua i ate o Yesu. Sitia i ate o mea uma ma le wha maulalo. So se Samoa na whafufonga le nea fiafi. Sitia i wa o lofa si o matu ua tunu pelo Samoa i ona teitai. I ona whainga ma lotama. I ona tangata nuu. I o matu ainga le tino ni woni e masani ma so se tasi. Tu ava nolo walofa tu noa tama. A tu te whatu tu e whai o e me silsili. A tia le whatau wa tama. Si tiu alofa tama, le pulenga le tio, o alofa e whalo loa e le mawai. E au auna foi tama, ma le ainga o lo tiu te le ne fiafi. Wa alofa e whalo loa wani mawai tama. Si tia tama, tunu la uso, le ministry, la uso, le tapo inga le ne fiafi. A tia lo matu whatau wa o lo fai whalo loa le ainga le whatu tua lau tele i sose ngangana i sose lanu.
E le whangaloina te talo e au na ia te o e tusa ma lau upamoni. E o salamomoni ma whatu tua ia te o e lo nuo i Saraelu. O wa awa lo fai whalolo e tusa i ma lau uputama i au perfetanga. Whai a pelo fina ngalo e leo le loto le tangata tama. So mate watu nupe leo Samoa. So se Samoa tama o manatua neipol kalame mo matu wala whata wala te talo o no lau wala au no lau upamoni. O ao lo fai whalolo e tusa i ma lau uputama. O e fwini e o le fia mai. Ie o tingani o lantu loto o no lele malamlama. O lo whatau a soina ngaluenga whaina satani. In Jesus' name, satani wai whaina e whavavau. Mātou te lewa lea iau tonga whiti. Ta mai sidi o wala. Sidi eshe lo walo whatunoa. Lo fina ngalo lo whai whatau nua e leo le loto le tangata. O maola whatau waa. E maua ma le whanau. Father, we are nothing without you, Lord. But with you, Father. O ala walu I tau mawhitai au na ma le loto e whamaulalo. Molo malo molo viinga. I le whesosoani o lo wanganga pa ia. A wa wina te walangaina a o le olaina fo o lau upumoni. I aso totoe. Ia vi ia oe. Whamanuina, whaneneina, whawhetaitele, whawhetaitele. Hala ia Yesu lo matu watua le te talo le whawhetai. O ao lo whai whalolo nisi o so au na tama. O e whai muri mane fiafi. Te walangaina lo walofa tunoa. Ngā tile whatau wa au tangata. Ia vi ia oe whawhetai tama. Ala ia Yesu le te talo le whawhetai. Thank you, Lord. Amen and amen in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Father. Praise you,
Le ua tula mai le tātou teimi le wanti le nei fuwanga la fiafi wa tolu minute le wa te aile tu la se fulu. Ya, ma le tautua whaawau pia le Radio Samoa se fulu lima i watolu a mo. Whamata fiatu le tātou porkalame pe o nei aia porkalame whaatulanga ino le nei po le manu malo le upumoni. Mai lana au auna whaafenga inga titi sa le pea ma le wharitua. Ya, pe o nei aile nei fuwanga le fiafi. Ya, pe ono ta ule temi ua solo a fiafio a susate tasio a fiafio fa manuyanga. Ya, ua tatau ya te tatou ona fo ilea faile tatou sita ia le upule o le taofi. Ya, ai kau fa ngalungalo le kikia le mele o le fa alongo. Nga ile temi te fa alongo ai. Ai te le taofi. Ai manaia le taofi o se mea taua ma se mea o ngā maian au na whaafea ngai ngā pi o nei ai. Le nei vaenga le fiafi ma le sapate o le atu e taua fwoi mao ngā mo i tātou le mau se avanoa. Ia e te asiasi tu le sauni ngā lotu pe o nei ai ia le nei fwoi ia. Whaatasi maian au na whaafea ngai ngā mo le tawalunga. Ia o le tātou purukalame le nei fwoi vaenga le fiafi. Ia o le upu whaawina le atua. Ia e fsoswani mo i tātou ia wala wafoi ia lau sa valinga i le nei fwoi soifuanga ua tātou ia usimaia le whafonga. Te longo longo atu te alama Dene tala lele Le tala winga i le paahola A winga mai le tua Longo longo atu ia te oe Una matango pie Nene ua o maua Wamuni ai lo pia pia Se fie fie sinia tu nai do le nei ave Yesu e fai mau tu tu no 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 tu tali tu ma e fa tu tu na paulia ole ala Ya, fatala fatu Samoa le nei tu la le fiafi. Fe lava se meo e whaafonga mai ai, ya. Po se panga foi le tio Samoa, ia fatala fatu nei tu la fiafi, ia uma sa vale mai fo i male. Sunga fo le presidente le antu spaia, ia soalo tangaloa, se fo ia wa fo le fa mai ai no por kalambe peta ulunga i fo ia por kalambe i aso sata itas. Ia o le tau longo lava. Pe lava ma lia fo i sau noanga sunga ia sa o le nei e fiafi. Ma na ia lava le fa longo ma ta ofi. Le winga fo i ngal tau longo. Pe lava o pola fiang pa ia le tua e tupu le whaatua tua le tau longo ia pe lava maasani ai vai aso tailua vai aso mo mai wha tau nuu le porkalami ia na longo tu lava au lo ia te oe lava ia le whaitalia e ta ofi e le upo le tua ia ma whaonga le upo le tua ia whaatalo whaatulali nei e fiafi i whaafonganga Samoa ia ma amataina le nei porkalami tu atu loe le sunga le presidente a wale upo le tua le nei fiafi. Whaafitai mo le awanoa la tātou te talo i ona tātou whaalongolongo le se whaitau me le fionga le atua. Whaafitai tele le atua lo mātou tamā i le nei fiafi. O mātou iai fo i lunga o le penga ta whailangi i le nei pō ia e ala i le tautua a le ala leo e pe ona iai le wha moe moe i vai aso o lo mwhai ai ona mātou o mai ia o awanoa mātou te taulongolongo ai ma whaasoa e ala i lau upu o oe lava o le mafua anga o mea uma ua e si la fia foi le nei e fiafi ma le wha moe moe ia o au te talo le ali ia wha o ngā ina o mātou tangata ua na o ni ave fe au a o ni au auna wha tau wa e au wala ilo fina ngalo mo si o mātou o tunu o Samoa. Ia maso o se tasi o mawhaiona mā ua mai le nei polo kalame. Ia anga le leila o fio le nei pō a mātou whaasoa,
faitau, ia fesoasoani lo wanganga pa ia. E wha malama lau upu i o mātou loto. A vea lau fionga ma wha manuianga o se lui tau o se wha malosi. Ia wale sa valinga o lo o mātou iai nei. Wha manuia mai lau o fio i lona amataina. A mae a mea u malava mātou te whaia. Ia fo i matu mau ia te oelo lava vi inga. A mene, ma a mene. Ia, nā ua wha whailoa i ma wha talo whātou le usoa au auna. Ia i le neia fiafi, ia e ala i le polo kalame, ia wha au o wina. Ia o le taulongolongo, ia e ala i le fionga le atua. Ia i le nei pō. O le tusia mata i o lona mata upu e se fulu male tas. O le whai upu e luas fulu male valu. Te o le whai upu e tolu fulu. O nai whai tau ia o te manatu e au mai le neia fiafi. Ia e wha malosi e fo i mo i tātou. Ia awa fo i le tātou iai si ui fo i o le ne yaso tā puai. Ia ua tātou tā ua fo i o le aso sā. Ia talitonu sa e awai i sauninga ma tā pua inga i le ne yaso. Whaalongo longo fo i ia e ala i le ngā luenga, ale au whai ngā luenga ma e ua totofi. Ia la tau te whaasoa ina lana upu. Ia e pe o na iai le ne yaso. Ia, whai mai le whai tau leo lo o le whai upu e luasful ma le valu i le tolu se fulo le tusi lea mātai o lea lau whai tau ina le lea fiafi. Mai, ia o tau o mai a te a. O tau uma o e ti ngā ina ma mawhatia i avenga. O a u fo i e malo lo ai o tau. Ia o tau a moina la uamo. Mai ia o tau wha o a o i a te a. Au a o a u le anga malu, ma le loto maulalo. O na maua le o tau o le malo longa mo o tau anganga. Whai upe tolu sfulu. A wae avengo fie la uamo. O la u avenga fo i e mama ia. Ia whaamanuia mai le atua e alaile. Whai tawina o ana fionga pa ia. Ia mo tātou i le lia fiafi. E ia ilo u talitonunga e ala fo i le whai tau. I nei fo i whai tau ia po o afionga le atua. E peo na iai whai upo e peo na whai tau ina i le lia fiafi. Ua lava lea e ala i le mata upu lea sfulmaritasi o le tusia mātaio. O lo o whaai loa mai ai le ute po le ano fale o le misiona Yesu malana ngā luenga whaatālai. O lo ma whai foi o na whaai loa mai ai ia pe tuuina mai ai e Yesu ia se vaenga tā ua mo i tātou tangata uma o e o mawhatia ia e le ngata i avenga ia o mea fo i o e whenga iai le soifuanga nei. Whaafita uli ma whaingata. E pe o lo o whaai loa mai ai e Yesu i le winga o lana tala inga malana misiona. O se vala aulia mo tangata uma. O tō uma o e ti ngā ina ma mawhatia i avenga. O mai a te au. Mai leo Yesu o au e malo lo ai o tau. Ia o tau a moina la uamo. Awa ma ia o tau faa o au mai a te au. O au le loto maulalo ma le anga malu. O na maua le o tau le malo longo o tau anganga. Ma naia i o le whaitau ia e pe o na o whaitau ina i le neipo. Ai tā ua lo tātou malama lama ai. E le winga ma le mafu anga tonu foi o na lai o na feta lai e su i ia whaupunga ma ia whaitau. O loo whaailoa mai ai e Yesu. Le tūlanga ma le si o manga. O loo iai tangata ia foi vai tau o le soifuanga. Ia ai mai se foi. Ia o le whenga iai ma whaafita uli ma whaingata. O le soifuanga ma le o langa e pe o na iai. O loo e pe e fōlinga mai o loo sila fia i Yesu le tūlanga o taita inga ma pūlenga. A i lātou o e ao o ina tū la fono o e taita ina tāpua inga ma vaenga ese. E pe e fōlinga mai ai
o se avenga, o ni avenga, a o ni wa avea fo i mani mea ma mafa i tangata. I lo lato soifuanga, ia ona o le manatu lava o tangata i mea e tonu i o lato mawhau. Na sila fia le leie Yesu, ia le tūlanga ua o i ai tangata ia, e le ngata o tū, ia maanga nuu fo i o le whaati nonga, ia o tū la fono ma mea e pūlea ma taita ina ai i lato, i le manatu lava o le tangata. Ua whailea ma avenga, ua whailea ma mea ua o se avenga ma mafa, ai ua mawhapena foi o na mawhati ai loto o tangata i tō tele. So una sila fia Yesu vaenga ia. O le ala lea na whetala ia Yesu ma ia whape atu o tau uma o e ti ngā ina ma mawhati ai avenga. O mai a te au. O le tāua ia o le vaenga lea pe atatou va ai ma whaalongolongo Samoa i le leipo i whaitau ia. O le fionga le atua. E pe o loo ofa mai ai matuina mai ai Yesu. Se ava noa ia o se vala au lia foi. I tangata ina ia o mai ia te ia. Pe o le whaitau le nei po whai mai Yesu o tau uma o e tinga ina ma mawhatia i avenga. O mai ia te au. Aisea. Leanga o ia o lo tātou ma losi anga. He is the source of our strength. O i tātou te maua i le malosi, o i tātou te maua i le mapusanga. E tātou te maua i le whai unga o le whai upu le luas fun ma le valu. Ma Yesu, o au e malo lo ai o tau. E ei nei vaenga tā ua o te fia whaasoa atua i le nei po, ai o le tā ua o whai tau ia. O loo o whai loa mai ai e Yesu lo na fina ngalo, e ava noa mō tangata uma. Lono winga, mai ai le tangata matua se ia o i le tamai titi ma le ua mala malama i le fina ngalo o le atua. Mai lava i le tangata maua lunga se ia o i le tangata le taua loa. Mai lava i le mau oa, po o le mativa, po o le a lava le tu ai ngā tangata i le soifuanga o lo tato iai. Fai mai Yesu, o mai ia tia. Ele o whapea mai Yesu, ia o mai na o tangata mātutua. O mai na o ni tangata malolosi. Pe o mai foi na o ta maiti, po o a lava nisi tu a inga tangata. Ai mai Yesu o tau uma. Lono winga, o le ava noa mo tangata uma. O le vala au lia mo tangata uma. E ila nei vaenga ta ua o te fia whaasoa i le leipo. Ia e ala i le fionga le atua. Fa mai le autu o le fiafi ma le wha malosi, ma le taulongo longo i le leipo i le upu le atua. Sau ia te au, o sau ia Yesu, come to Jesus. Ai se alme ta ua ai lo sau ia Yesu, po lo walu fo ia Yesu. Ale vaenga mua te fia wha malosi i le fiafinge. O lea ua fola mai e Yesu. O ia tātou te maua ai le malolonga. O ia tātou te mapu ai, the promise of rest. Whai mai le whai upu le se fulu ma le valu. O a o foi e malolo ai o tau. Samoa o lo e soifua ma o wola. Se si o manga ma se lalo langi ua tele, mea ua fetina ina ai, le soifuanga ma le sava linga o lo tātou iai. E pei o fo linga mai ua le mautonu, ua tātou le loa inisi o taimi, po o fea tonu le mea e mau ai le mapusanga. Ai te lo le tā ua ia o le vaenga le o le whaitau le o le fionga le tua pe o na whetala Yesu whai mai. O mai ia tea. Ai sea, langa na toi tali a Yesu whai mai o au foi e malolo ai o tou. Mai come to me and I will give you rest. Samoa, e mawhai o na whasosoani le istangata ia te oe ai ele taimi e ngata ai. Mawhai fo i o na whasosoani lo a inga o la wō, ma nisi e mawhai o na whasosoani ia te oe, mai lea taimi, i lea taimi, ma lea taimi. Ai ele taimi e ngata ai. Ai te lo le tā ua o le wala au lea, o le upu o le atua, ma le awanoa ua au mai e Yesu tātou te o atua ia te ia.
Langa fa mai Yesu o a ufo e malo lo ai tātou. Te lo le malo lo ngā moni lea o lo o mana o mia i le lalo langi li taimiri nei. Tātou te maua i a ke riso Yesu. Tātou te maua i a Yesu. Langa fa mai Yesu o a ufo e malo lo ai o tō. Lea ua ia wha loa, lea ua tu ina mai e Yesu lea wanoa. So o se tangata. E mawhai ai o na tātou o atu. I a Yesu. Ai sea, o ia tātou te maua i le malolonga. O ia fo i tātou te maua i le mapusanga. Te loa o le file mu tonu lea ma le malolonga sili lea. Tātou te maua i a Yesu. Pe a i a Yesu e lo soifua ma lo wola. Pe a no fo mau Yesu i to tonu o tātou loto. O na tātou maua leo le file mu. O na tātou maua leo le malolonga sili. E sili atu na ilo mea o le soifuanga nei. E sili atu na ilo tupe ma le tamau a inga ma nisi lava mea. A wā tātou te whiu e sa ili le lanolangi ma le tele o le tamau a inga ma mea e maua. E le aise to a file mu. E le aise malo longa e maua ai. A e le ua wha manatu e le upu a le atua. O le fo ua wha malosi mai Yesu i le pōle nei. Sau ia te au. Come to me, and I will give you rest. O le vaenga lo na lua, o le tā ua o le tātou wō ia Yesu. E pei o le upo le atua i le afiafi le nei. Mai Yesu. I o tau wha o mai a tiau. I o tau a moina la uamo. Ma i o tau wha o mai a tiau. Take my yoke upon you, and learn from me. Ia lo le silea vaenga tā ua o lo tātou wō ia Yesu. O se awa noa tā ua. E tātou te ea o mai ei o ia ia te i tātou. E whai loa mai ei e ia lo na whina ngalo mo i tātou. Ma nei ei o vaenga tā ua i lea o lo o tā ua i Yesu i le whai upu le luas fu ma le iwa. Whai mai, i o toua mo ina la uamo. Ma ia o tau wha o mai a te au. Wha o ia te ia. Mai no Yesu, o le anga malu ma le loto maulalo. Te lo le ata o le amo le tala noa Yesu. O lo tala noa I se mafutanga. It's talking about partnership and guidance. Maia, o le mafutanga le tātou te maua pe a tātou wō ia te ia. E le ngata na te taita ina I tātou, ngā ke whaai loa ia te tātou, lona whina ngalo. E lua mea ka ua ye, whai ma Yesu tāko ke whaua o ia te ia. Me mua. O le anga malu, ma le loto maulalo. Te iloa oe o le nātura leo Yesu, o le nātura leo o le atua, e mana o mia e I tātou. O le ala fo I le whai ma Yesu, whaua o mai ia te au. O au o le anga malu, ma le loto maulalo. Whaafewheo na tātou maua ia vaenga, whaafewheo na tātou loa ia mea. Na soifua a Yesu, na savali a Yesu, na ui a Yesu I mea uma ia. Na whaamaua lalo o ia te ia. Whamai ua whaia o ia e pei o se polonga. E le I manatu o ia I lona I tua. E le I manatu o ia o se mea whaoa. Awa o ia lava o le atua. Aina, na wha maua lalo o ia. O le ata manino leo le whina ngalo o le atua tātou te maua, pe a whai tātou te o ia Yesu. Ma Yesu, I o tau wha o mai a te au, learn from me. I am humble and gentle in heart. Ke lo le tā ua lea, o le nei vai tau mo le soifuanga leo tātou iai. Ia. Wakau mo whai ta ngata e. Wa le fia to ilalo le stangata I le stangata. Wa whai ngata fo I onga ko ilalo le stangata I le stangata. Aisea, e fia o mātangata I runga. E le ma whai na manatu le stangata e. Ia, e wha maulalo ai tu ule awa no I le stangata le ai. Wa fo o le sinful nature le o le tangata. I le soifuanga le o lo tātou iai.
Ai te lo le tā ua o le tau longo o le upo le atua Samoa le vai tau. Wa e va ai le si o manga le ua yaisi o tātou watu no o Samoa. Ua le maua se nofo le lei. Ua tau au na le petia ai mafutanga le lei. I vai to tonu o ahinga. O uso o tua whawhine o mātua ma whanau o atu nuu. Ai mai se o whaala poto potonga. Ai sea. E le fia to i lalo le stangata i le stangata. Ai ke lo le tā ua o le whaamanatu o le upo o le atua i le pōle nei. Ai mai Yesu. Sau ia tia. O mai ia tia. Amo la uamo ma faa o a o mai ia tia. O a o le anga malu ma le loto maulalu. A tātou va ai le soifuanga le ua tātou iai le taimile. Ua o lava ina fesopo wa i le tū langa o le nofo le lei. Ai mai se o le si o manga. Na faa vae mai ai. Lo tātou soifuanga i to tonu o tātou ainga. Ia ai mai se fai o le tale tonunga faa kerisiano. E ala i lo tātou loa o le upu o le atua. Ai ale nei vai tau o tātou iai. Ia ua se ato e maua se tangata loto maulalo. Ai sea. Ia e tau mawhai lava le tangata e lava i le mea e. Ina ia whaai loa, lona malosi ma lona i loa. Samoa i le nei pō, o le tau longo le upu o le atua. E pe o upu e masani ai si o tātou atunu, o lalo tātou te mauai malo. O lalo tātou te mauai manuia. Lanke lo o le tuspa ia. O lo ia fola mai a te tātou. E te ele atua i lea, i le tangata wha maua lunga. Ai whai mai na te fōa ina lo na lofa tu noa, i e wha maua la lalo. Mai Yesu, come to me and learn from me. I am humble and gentle. O au o le anga malu, ma le loto maulalo. Vai o ele soifuanga o Yesu, sa ta uemu tangata, na sasa i ai tangata, na fetongi i ai tangata, ma sawa ina, na o lava i le sa tauro. Ai te loa, o le tala le tuspa ia, e le ai se ngangana, e le ai se tali, e le ai se mea na ono sa ia o ia. E pe ona moli mau i le tustala o e peru. Na ono sa i lava o ia. Ai sea, o le fina ngalo o le atua. Ina ia maua le whaolatanga, ma ia maua e oe Samoa, ma ia maua i tātou uma. Le whaolatanga, ma le manuia, i le ola e whaavavau. O le upua le atua, ma le tau longo le fionga le atua i le neipo. Whai mai Yesu, o mai atea. I o tō wamo ina la wamo, ma whaa o hao mai atea. O au, o le anga malu ma le loto maulalo. Ma le vaenga muli. I le whai upo e tolu se furu. O lo o whai loa mai ai. E Yesu wha mai. For my yoke is easy and my burden is light. Awa e avengo fia la uamo. O la u avenga fo e mamaia. O le veseli le nei po. A whai o e maua mai lo leo le nei fiafi. O lea se mea o lo o e polonga ai. O lea fo se mea o lo e mafatia ai. O lea foi se mea ua whai ma lave lo soifuanga a o e iai i le tino nei. O lea ua e whaafofonga i le upua le atua i le pōne nei. E lo a kako uo ia Yesu. Whamailo Yesu. A wā e avengo fia la uamo. O la u avenga fo e mama ia. E lo a fesu iai a tato uo ia Yesu. Fesu iai a tātou avenga. Ave ia te ia. Pe o le upo le fionga le atua. Whama i o tautu ina atu ia te ia mea uma tau te popole ai. Mea uma avenga o a lava. Lang whamai le fionga le atua. O lo o manatu mai o ia ia te auto. O le amo ngā le manga o Yesu e tu ina atu ia te oe Samoa. Ai mai se o le tātou watunu. Leanga o lana amo e mama ia. O le wha maa losi le nei pō, ma le tau longo le upua le atua. Sau ia Yesu. E te maua ai le malo longa, he will give you rest. E te ao ina ai le loto maulalo ma le anga malu. Au o lana amo,
Whamaia e mā ia. O le whaamanatu le nei pō. E tusa ma le upu o le atua. Tātou wō ia Iesu. Ke loa e le aia seisi tali o le taimile nei. E lei foi seisi tali mo si o tātou wato no o sa moe le nei vai tau. Ua na o Iesu lava. Ua na o ia tātou te maua ai le malolonga sili. Ua na o ia foi. Tātou te maua ai le mapusanga mo tātou wanganga i le nei pō. Ia whamanu ia le atua i le nei fiafi Samoa. Ia i lau whaafafonga i le nei fiafi ma le tau longo o le upu o le atua. Le ua whetalai o ia i le pō le nei. Sau ia tiau. O tō uma o e tinga ina ma mawhatia i avenga. O mai a tiau. O au foi e malolo ai o tō. Ia whamanuia le atua i le nei fiafi, whamanuia foi le atua. Ia e le anga tu foi malolongo le nei pō. Ia mai se foi le amatali o le nei vai aso. Ia anga le leile atua ma whamanuia. Atu ia te o tō umalawa i le nei fiafi. Ia e ala i lana upu. Ia tō mau ia te ia lona lava vi inga. Ia nei maso uma e o i le whaavavau. Ia tō ina atu i le au auna le atua. Ia mo le whaiuina le tātou polkalame le nei fiafi. Pāptaita mai awanoa tā ua te tāpena ina. E ala fo le ala leo ua mātou o whonga ina ai lo fina ngalo ta mā. Whaftai i le walaulia alofa. Ao iei sisi o langona o mawhatia pe ona mātou whanongolongo ai. O lo iai lau o fio o e wha māmaina me uma. Pau lava leia mātou talitonu ma whaatu e lau o fio. A waile lava se me ma whai o na whai e tangata pe au no malo fe soso ani mai. A lava whaafita a uli ma whai ngatai langona le tangata mo o uia le tangata. Wasi la fia e lau o fio pe ona mātou whanongolongo. O umana e uia uma ia vaenga. O esi la fia foi tūlanga e o i le tangata. O lo ia te oe foi le wha malo longa ma le vaila au e mo whai ona wha malo lo ina le tangata. Whaftai angang pa ia lo fe soso ani mai mo moli ina le atua le fe au i loto o e whanongo longo. A wae po le alaba le maali o mātou leo le tangata au noa mo engang pa ia ele mo whai no o lo fe au. Le foi la fiafi lo mātou tua whamanuia le tua i le whanongo longo o lo watunu Samoa ia whapea foi le tua ono iaia lau wha unga tama i mea uma e whaia le tua e tusa malau a fionga whamanuia foi le nea fiafi le ala leo ai ma se foi lo auna le tua o lo tiute le nea fiafi whamaina le tua o poro kalami uma le tua a umana mātou whaia se mea foi matu lava ia te oe le vi inga no mātou tua ai mātou tāpe ma whamanuianga mai ia te oe ia foi ia te oe le vi inga nei māso malawa e o le whaavau lava amene ma amene Amen. Tu te longo longo atu te alama Lele tala lele Le tala winga i le paola A winga mai le tua Longo longo atu ia te oe Luna matango pie Nene ua o maua Wa muni ai lo Se fie fie sini ya tu na ilo ole nei
Le watu la mai le tātou teimi le wati le nei whanga la fiafi luas fulu no minute o na tā leo le itula ia e se fulu ma le tasi ua taurunga toi foi ia le tautua na au na whawhiangainga pe o na iei le tātou porklame ia o le taulongolongo le upu po le taulongolongo le afionga pa ia le tua so swani mo tātou le nei a fiafia maise ia o le amataino fe au mangaruenga o le neva yaso nga le leile atua le tue tali watu ana au nei mo tamalawa ya maise lungo le ala ina ia pui ma la veai e le atua ya le tue tali watu ainga maua fo i malolonga file mo le nei po ala fa ile aso atai au fi amngaluenga pe ona masani ai ya maua manatu le tawalunga fo le nao le tato por kalame le nei fiafi fa taina ia tato wo mana tato pa anga pe ona taliaina le tātou tautua al Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo manuia tele malolonga le neipo manuia fo i whea mga luenga ia maisele ala uso nei whanau i awa onga tau ni ilanga le leo le tua whilai tātou i le aswa tau le lofa maranga le leo le tua wha asoi fuia